чэйдээх, алаадьылаах, күөрчэхтээх үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторун бука барыгытын уһугуннарабыт. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ уонна сарсыардааҥы саҥа күн биэрин кытары бииргэ буолуҥ диэн эһигини көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабыт. Бүгүн номнуо муус устар 29 күнэ, нэдиэлэбит күнэ бээтинсэ, онтон дьэ бу сылга уонна бу ыйга муус устар бүтэһик бээтинсэтэ буолар. Онтон үөрэ-көтө уһуктабыт уонна номнуо бу өрөбүлгэ ыам ыйын маҥнайгы күнүн саҥа ыйы үөрэ-көтө көрсүөхпүт турдаҕа. Оннук дьобонуттан бу өрөбүлгэ биһиги барыттан күүппүт, кэтэспит, бары үлэлиир коллективпытын кытары сэлэлээн хаамыыбыт тэрээһинэ буолуоҕа. Онон дьэ бу күөх маай уруйдуой халлыы көстөр бырааһынньыкка бары хайаан даҕаны кыттыаххыт диэн биһиги эрэдэбит. Онуттан үлэлээбэккэ олорор дьон, дьиэҕэ олорор дьон тахханар иһин биир уруйдаан айхаллаан, хадара маннык олох дьэ колоннанан ааһан иһэр тэрилтэлэрэ дьэ уруйдуой халы көстөөччүлэр дии. Ол именно наһаа үчүгэй булааччы көрөргө киһи көрөрүгэр наһаа интэриэһинэй, онон миэнэх бардын бу өрөбүлү киһи барыта туохтааҕар кимнээҕэр да ордук күүскэ күүтэр. Оннук. Михаил оттон мин бүгүн хайда эрэ ис-испиттэн наһаа үҥкүүлүөхпүн баҕардым дии. Тыый, оттон үҥкүүлүүргэ оттон бүгүн хастара туран бары үҥкүүлүөхпүтүн сөп. Эһиэхэ эфиргитигэр музыкаҕа наһаа үчүгэй иһиллэрэ буолуо, онтон шөбөтө маны үҥкүүлүү-үҥкүүлүү бүгүҥҥү бээтин саата хаалыаххытына тоҕо диэтэр бээтин саата бээтин сабыллаа дии. Тоҕо инник диэтигит диэтэххэ оттон бүгүн аан дойдутааҕы үҥкүү күнэ бэлиэтэнэр. Онон оттон бүгүн биһиги үҥкүүнү биһиги эфирбитигэр эмиэ хайаан даҕаны көрүөхпүт. Араас оттон Михаил бэйэтэ да үҥкүүлэһэн ылар буолуохтаах, ону барытын бүгүн биһиги эфирбитигэр көрөөрүҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Онуттан биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, ол аата эһиги WhatsApp нөмербитигэр бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, тэттик сонуннаргытын үллэстэн ыытыаххытын сөп. 8 94 279 22 62 диэн нөмербит эһиэхэ анаан үлэлиир. Үҥкүүлүүргүтүн төһө сөбүлүүгүтүй, үҥкүү ханнык көрүҥүн сөбүлүүгүтүй маны бартын суруйуҥ. Оннуттан урукку кэмҥэ Михаил үҥкүүгэ, ол эбэтэр танцыга дьон үксүгэр билсэн ыал буолан холбоһоллор эбит эбитэ. Онон оттон ону барытын туох баар олох олоххут кэрэ кэмнэрин барытын биһиэхэ үҥкүүнү кытта ситимнээҕи барытын суруйаҥҥыт ыытаарыҥ. Оттон билигин халлааммыт туругун билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда өттүгэр 14 градус тымныы, күнүһүн 2 градус сылаас, илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда өттүгэр 9 градус тымныы, күнүһүн 2 градус сылаас, соҕуруу сарсыарда өттүгэр 10 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас, Бүлүү хүннүнэн сарсыарда өттүгэр 6 градус тымныы, күнүһүн 7 градус сылаас, илин Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда өттүгэр 9 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас, Арҕаа улуустарга сарсыарда өттүгэр 3 градус тымныы, күнүһүн 6 градус сылаас. Халыман дигэр улуустарыгар сарсыарда өттүгэр 13 градус тымныы, күнүһүн күнүһүн 3 градус тымныы. Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда өттүгэр 12 градус тымныы, күнүһүн 4 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа сарсыарда өттүгэр 24 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 3 градус тымныы, салгын баттааһына 758 миллиметргэ тэннэстэ. Бүгүн күнүс соҕурууларҕааттан сөкүүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах. Бүгүн күнүс 4-6 градус салгын температурата сып-сылаас. Ото кэлэр нэдиэлэҕэ 10 градуска тиийэ сылыйыа дуу суох тону биһиги тускул билгэтигэр сотору кэминэн билиэхпит. Ол иннигэр республика сүрүн сонуннара эһиэхэ анаан. Үтүө сардынан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. IT-эйгэ үлэһиттэригэр аналлаах чэпчэтиилээх ипотека бырайыагын барыла таҕыста. Кредит сыллааҕы ставката 5 бырыһыан. Дьиэ сыанатыттан көрөн бастакы төлөбүр аччаабыта 15 бырыһыан буолуоҕа. Туһааннаах ипотека 100 тыһыынчаттан үөһээ хамнастаах исписэлиистэргэ бэриллиэ. Бырайыак Россияҕа 2024 сылга диэри үлэлиэ. Ирдэбил быһыытынан кредиты биир мөлүйүөнтэн элбэх нэһилиэнньэлээх куораттарга дьиэ атыылаһыытыгар туһаныахтара. 9 мөлүйүөн солкуобайга диэри бэриллиэн сөп. Дойдуга хас да баан номнуо IT үлэһиттэртэн сайаапкалары хомуйан саҕалаата. Саха сирин нэһилиэнньэтэ Донецкай Народнай Республика олохтоохторугар хомуйбут гуманитарнай көмөтө Мариупольга тиийдэ. Бу туһунан тас сибээскэ министиэристибэ пресс-службата биллэрдэ. Көмө Русская гуманитарная миссия тэрилтэ уонна Россотрудничество көмөтүнэн тиийиэхтээх аадырыһын булла. Үтүө санаалаах дьон бу сырыыга оҕо аһылыгын, оонньуурун, олоххо-дьаһахха бастакы наадалаах малы-салы хомуйда. Санаттахха, бу иннинэ республика волонтердара Донбасска сэттэ туоннаттан тахса ыйааһыннаах аһы-үөлү, араас табаары ыыппыттара. Россияҕа норуоттар культураларын нэһилиэстибэтин сылыгар аналлаах 180 тэрээһин былааннанар. Бу туһунан дойду культураҕа миниистирэ Ольга Любимова иһитиннэрдэ. Бэлиэ сыл түгэннэриттэн билиһиннэрдэххэ, 36 былаан сүрүн тэрээһин кэрискэтигэр киирдэ. Ол иһигэр «Уникальная Россия» диэн быыстапка, норуоттар икки ардыларынааҕы ремесло кэнгириэһэ, «Народы России» бүтүн дойдутааҕы форум уонна да атын буолуоҕа. Маны тэҥэ «Многоликая Россия» диэн бүтүн дойдутааҕы культурнай-туристическай маршрут тэриллиэ. «Душа России» диэн норуот уус-уран айымньытын сайыннарыыга кылаат иһин бириэмийэ олохтонуо. Итиэннэ история, культура өйдөбүнньүктэрин харыстыыр сыаллаах улахан бэстибээл «Песни России» марафон Россия олохтоохторун түмэ тардыа. Киһи дууһатын таайыллыбат таабырына уонна ойуулуур-дьүһүннүүр искусствоҕа тыын боппуруостар. Бу туһунан устудьуоннар научнай-практическай конференцияҕа дьүүллэстилэр. Манна Дьокуускайтан, Намтан, ыраах Зырянка бөһүөлэгиттэн отучча эдэр киһи кытынна. Конференция үһүс сылын ыытыллар уонна сахалартан бастакы үрдүк үөрэхтээх итиэннэ народнай худуоһунньук Петр Романов төрөөбүтэ 120 сылыгар ананар. Петр Романов Чурапчы улууһугар төрөөбүтэ, Саха сирин худуоһунньуктарын холбоһугун тэрийбитэ. Ону ааһан 1945 сыллаахха Дьокуускайдааҕы ойуулуур-дьүһүннүүр училищены төрүттээбитэ. Кини графикаҕа уонна живописька талааннаахтык үлэлээбитэ, биллэр худуоһунньуктары иитэн-такайан таһаарбыта. Онон конференцияҕа талааннаах киһи туһунан уонна искусствоны сайыннарыы өрүттэрин киэҥник кэпсээтилэр. Дьэ, бу уларыйыы-тэлэрийии уонна Россия уонна аан дойду ити үөрдэх событиелар буола турар кэмнэригэр биһи кэпсэтиһии таһаарабыт. Тоҕо дии, экология души биһи хайдах дьоннору үөрэтэн таһаарыахтаахпытый диэн. Ол иһин буолана биһи художественное училище буолан историяны олох үчүгдүк үөрэтэбит, мировой историяны тан барытыттан аҕалаан ити архитектура памятниктарын аан дойду киэнэ религиозный памятниктары кинилэри барытын үөрэтэллэр уонна искусствоны первобытнай кэм саҕаттан бүтүнүтүн үөрэтэннэр бэйэлэрин саха сирэ хайдах буолуохтааҕын оччоҕуна токкуйдаан таһаараллар. Бу чааска сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ. Ити курдук республикабыт сүрүн сонуннарын иһиттибит, көрдүбүт, эрдэ уһуктубут көрөөччүлэрбитигэр өссө биирдэ төлөннөөх сып-сылаас сааскы эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Онугуттан дьэ уонна оттон биһиги сонуннарга тохтуохпут иннинэ оттон эһиэхэ курдук дьэ бу өрөбүллэргэ бу күөх маайык уруйдуой халы көсөрөллөбүтүгэр биһиэхэ 9 градуска тиийэ хылыйыаҕа диэн кэпсилэргэ оттон хас биирдии киһиттэн уһунун ньуктаах кыһын кэнниттэн олох сылааһы кэтэһэр Хаамай хылыйбыт хадыр 6 градуска диэрэтэ дии. Онтон дьэ бу өрөбүллэргэ маай бырааһынньыктарыгар таһыдьа хубуотунньуктуурга, хаамарга дьэ хайдах күн-дьыл турар эбитий ону тускул билгэлиэ. Айыы. Үтүө сырданан телевизоры көрөөчүлэр. Быйыл үгүс улуустарга хаар чараас буолан уонна бу күннэргэ түүнүн тоҥорор уонна тыалырар буолан хаартан улахан уу кэлбэт буолла. Билигин тыа сиригэр алаастарга, үрэхтэргэ хаар хамсаабакка сытар. Харалдьык да кэмчи. Быйыл хаарбыт киин да, Бүлүү да улуустарыгар хойутуур буолла. Арай Кыайыы күнү кэнниттэн үгүс улуустарга күүстээх эрэһиннэр буолуохтара уонна ардахтар түһүөхтэрэ. Уу-хаар дьэбиллэрдик киллэриэ, өрүстэр хамсыахтара. Уонна быйыл Өлүөнэ эбэ улаханнык халаанныа суоҕа. Кус-хаас маны кытта тэҥҥэ кэлэн, кус көҥүлүн суругар үгүс улуустарга сөп түбэһэн кусчуттарга баай байанай күндүлүүһүк. Дьокуускай куоракка былырыыҥҥытын курдук муус эрдэ хамсыаҕа, Өлүөнэ эбэ улаханнык халаанныа суоҕа, быйыл эрдэ сайҕаныа, ыам ыйын сүүрбэтин диэки Аллараа Бэстээххэ уу суола аһыллыаҕа. Билигин муус устар отут күнүттэн ыам ыйын биэс күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга, киин улуустарга дьэ бу суотаҕар өлгө түүнү 7-8 градус тымныы, күнүһүн 4-5 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэпиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 1 градус тымныы, 0 градус буолар уонна күнүһүн 10 уонна 7 градус сылаас буолар. Уонна дьэ бу кэлэр чэппиэриттэн саҕалаан ардах кэлиэҕэ. Бүлүү улуустарга, Бүлүү улуустарга эмиэ субуота өрөбүл күн түүнүн 0, 5 градус сылаас буолар, түүнүн 11, күнүһүн 8 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥэ өттүгэр 1-2 градус тымныы, күнүһүн 8-4 градус сылаас буолар. Уонна дьэ бу Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ чэппиэртэн саҕалаан чэппиэр пятница субуота ардах кэлииһик. Аны соҕуруулар хаалуустарга, соҕуруулар архаалуустарга билигин эмиэ түүҥҥэ өттүгэр 1-2 градус тымныы турар, оттон күнүһүн 8-7 градус сылаас буолар. Сирэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 1-4 градус тымныы, күнүһүн 6-3 градус сылаас буолар. Дьэ уонна соҕуруулуу архаалуустарга бу өрөбүлгэ эмиэ күүстээх ардах. Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө билигин дьабалайдаһылыйан эрэр. Ол курдук өрөбүл күҥҥэ түүнүн 18 11 градус тымныы, Онтон күнүһүн 0-12 градус сылаас буолар. Оттон сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥэ 4-9-10 градус тымныы, күнүһүн 6-7 градус сылаас буолар. Аны Дьааҥы улуустарга эмиэ биллэрдик сылыйан эрэ. Ол курдук түүҥҥэ 12-6 градус тымныы, күнүһүн 4-7 градуска тиийэ сылыйар. Уонна бу сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥэ өттүгэр 6-0 градус буолар, күнүһүн 8-7 градус сылаас буолар. Уонна дьэ бу бэньиэнньик күн эмиэ манна күүстээх хаар түһэр. Аны Халыма Индигир эҥэр улуустарга буоллаҕына билигин температура эмиэ түүҥҥэ түөрт тымныы, түүнүн 11 7 градус тымныы, күнүһүн 3-6 градус сылаас. Оттон сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥэ өттүгэр 1 0 градус буолар, күнүһүн 7 8 градус сылаас буолар. Аны арҕаа Арктика улуустарыгар бу саамай тымныы улууспут буолар. Бу хотугу муустаах муораттан сабыдыалына манна ылыйара быдан. Билигин түүҥҥэ 4-9, 3 градус тымныы, күнүһүн 2-3 градус тымныы, онтон сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥэ өттүгэр 10 уонна 8 градус тымныы, күнүһүн 6-7 градус тымныы буолар. Аны дьэ күммүтүгэр эстиилэрбит симмиир бааллар. Онон дьэ бу күннэргэ бу 29 пятница уонна суббота күн 30 күннэргэ Үрдээх куһаҕан күннэр тураллар, манна эстии күүстээх, инньэ гынан дьиэттэн ырааппакка эрэ манна дьиэ тула сылдьан уонна эмкитин иһэр тахына бу күннэри этэҥҥэ араарыаххыт. Ол гынан баран дьэ бу первый, иккис, үһүс маайга үчүгэй күннэр тураллар. Сайдам санаалаах сахам дьоно, уол оҕо кутун ох оҥорон уҥа хонноор кыбыммыт, кыыс оҕо кутун кыптыый оҥорон хаҥас хонноор кыбыммыт, иэримэ дьиэни тэрийээччи, көмүс ньээкэ уйан олохтооччу, Таптал таҥарата, дьиэ кэргэн төрдө, айыыһыт ийэ хотун бэттэх көрөн бичиккин. Туску, күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тускулга биһиги махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон билигин биһиги сотору реклама кэннэ аатырбыт мозаика диэн оттон ансамбл эһиги билэр буолуохтаахха дьэ кинилэр үҥкүүлэрин көрүөхпүт. Онон биһигини кытары бука бары бииргэ буолуҥ диэн күндү көрөөччүлэрбитин биһирэмнээн ыҥырабыт. Уонна WhatsApp-ка эмиэ илдьиттэргитин ыыта туруҥ, кэллилэр даҕаны тутатына ааҕыахпыт. Билигин кып-кылгас тохтобул. Өссө төгүл уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ уонна саха телевидениетин кытары бииргэ буолун диэн көрөөччүлэрбитин барыгытын ыҥырабыт. Билигин Михаил Аһынааҕар көрөөччүлэрбит тугун аллара буолуой? Ото хаҥа уһуктан бүгүн тэһин би бээтинсэ буоллаҕа. Онон бүтэһик үлэ үөрэх нэдиэлэтэ, онон оттон һин биир үлэҕэ үөрэххэ турунаары билигин дьэ хаста да эрдэттэн билэ тэргэ эрдэ турбут чычаах тумсун соттор, хойут турбут чычаах хараҕын хастар. Онон эрдэттэн туран сэргэхсийэн то билигин дьэ Мин ханыахпар этиһиини чэпчигирдэр кэм кэллэ быһалаах. Оннук быһалаах. Мин ханыахпар билигин көрө-көрөлөр итии үүттээх чэй иһэ олорор буолуохтаахтар. Дьэ билигин халгы тугу кэпсииллэр эбитэ буоллар диир буолаххытына билигин биһиги эһигини кытары тэбис тэҥҥэ хэрээккэлээри таххан турабыт. Онон оттон хэрээккэни көрүөххэ, сарсыардаттан чахчы Михаил эппитин курдук эти сиини чэбдигирдиэххэ. Ити сырданан дьарыктарбытын алҕаан иһэбит, миин кытары уһуктун, хамсанан. Дьэ, атахпытын кэҥник арыйабыт бурдук, уонна эргиэбит. Билигин бу упражнениелар атахпытыгар булуохтара. Аныгынабыт бурдук сиспин көннөрдүм уонна бурдук аргыайдык диэбин. Уманан тоҕуган градус, бу атаҕым көнө, сиим көнө, тобукпутугар өйөнүөхпүтүн сөп, бурдугун аргыайдык диэбит. Уонна олоро тиэбит кыратык. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Онтон биир өттүгэр. Маннык дьэрийдибит. Бу атахпын көннөрдүм. Бу атахпын тоҕуон гара сиспин көннөрдүм. Эмиэ толпар өйөнүөхпүн сөп. Уонна олоро тиэбин. Биир, икки, үс, түөрт. Онтон дитини Хас сырыа туох хамсанабын аргыайдык. Турабын биирдик биир, икки, үс, түөрт. Онтон иккис хамсаныыбыт. Маннык турабыт, эмиэ атахпыт киэҥник турабыт. Быар ыабалаан атааспын эрийбэккэ аргыайдык хаҥас өттүөттээбин. Тобукпар өйөннүм, испин көннөрдүм. Уонна тааспын аргыайды алларабаттыыбын. Бурдук өйөнөммүн аргыайдык түһэбин. Аны мен олоро тиэбин. Биир, икки, үс, түөрт. Биир өттүгэр эмиэнник гынабын. Бу тобукпар өйөннүм. Уонна биир өттө түстүм аргыайдык. Биир, икки, үс, түөрт. Онтон хэр айанын гынабын. Эрэ барабын биир, түстүм, икки, үс, түөрт. Эт, аргыайдыгылабыт, аны билин бу, бу, бу жакам саныыбын илиилэ оҥоробун. Уҥа илиибин будду биэрдим, хаҥас илиибин будду биэрдим, уонна аргыайдык будду түһэр. Биир диэн түстүм. Онтон хаҥас илиибин биэрдим, бу диэки уҥа илиибэр диэки тастым. Икки бурдук түстүм. Биир төттөрү таары барабын. Үс. Түөрт. Биэс. Алта. Вот. Бу хамсаныылары наар оҥосто диэн дьиэҕитигэр чөл олоҕу тутуһун. Олох былырыыҥҥы үллэрээҥҥи сылы санаан кэллим биһиги Валерий Готовцевы кытары тэбис-тэҥэ били чааскаларбытынан үлэлэһэр Манна этибит. манна киэн кынаттарар этэ Аа, Олох. Араастаан бары онтон ыла оттон биһиги хас хассыардаайы хэрээккэлиирбитин олох умнубаппыт. Оннотон ти курдук хассыарда болуоссаттарга эмиэ дьон сэргэ таххан хассыардаттан хэрээккэлииллэр, онно эһиги эмиэ кыттыһыаххытын сөп буолар. Оннук оттон дьэ, бу нэдиэлэҕэ үгүстэргэ бары саҥа сыаллары, соруктары туруорунарга дьэ хайаан даҕаны ситиһэн эрэргит буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Оннуттан бээтинсэ күн хадара нэдиэлэ ситиспэтэххин хадара барытын оҥоро сатыыгын дии. Онуоха оттон дьэ кыайыылаах буоларгытыгар уонна ситиһиилээх буоларгытыгар эһиэхэ биллэн турар холустар сүбэлииллэр. Хой, үлэҕэр биитэр туох эмэ туһалаахха болҕомтоҕун уурарыҥ ирдэнэр. Эн бүгүн барытын кыайа тутар кыахтааххын. Кыраттан санааҕын түһэримэ, чугас дьоҥҥун кытта алтыһарыҥ санааҕын көтөҕүөҕэ. Оҕус, кыра аайы санааҕа ылларыма, бүгүн быһаарыныылартан туттун. Сүрүн дьыаланы быһаарарга тоҕоостоох түгэн сотору кэминэн үүнүөҕэ. Күн иккис аҥаарыгар чугас дьоҥҥун кытта ирэ-хоро кэпсэт, санааҕын үллэһин. Саҥа былааннары торумнаа. Игирэлэр. Күн бастакы аҥаарыгар хомуллан үлэлиириҥ арыый устук буолуоҕа. Суолтата суохтан санааргыыр, хомойор санааҥ киириэҕэ. Аттыгар эйигин өйдүүр, өйүүр дьон баалларыттан санааҥ көтөҕүллүөҕэ. Араак. Дьыалабай кэпсэтиилэргэ табыгастаах күн. Саҥа санааларгын үгүс дьон сэргиэхтэрэ. Сонун билсиһиилэр, көрсүһүүлэр күүтэллэр. Хахай. Тулуурдаах, дьулуурдаах буоларыҥ ирдэнэр. Кыраттан санааҕын түһэримэ. Үпкэ-харчыга сыһыаннаах дьыалалары табыгастаахтык быһаарыаҥ. Тус олоххор дьиэ кэргэҥҥэр барыта үчүгэй. Кыыс, күн бастакы аҥаарыгар көрсөр ыарахаттартан чаҕыйыма, улахан кыһалҕаны аҕалыахтара суоҕа. Эрэнэр чугас дьонуҥ көмөлөһүөхтэрэ. Бүгүн дьону кытта тапсан кэпсэтэр, алтыһар күн. Ыйааһын. Үлэҕэр боччумнаах буол, элбэх ситиһии күүтэр. Бэйэҥ сатабылгынан барытын кыайа тутар сүдү күүстээххин. Күн иккис аҥаарыгар дьиэ кэргэҥҥэр, чугас дьоҥҥор сыһыаннаах үтүө сонуннары истиэҥ. Баҕар, ханна эмэ айанныаххын сөп. Скорпион. Күн саҕаланыыта үгүс дьону кытта алтыһыаҥ, элбэҕи быһаарыаҥ. Күн иккис аҥаарыгар суолталаахха болҕомтоҕун ууран, бэйэҥ сатабылгын, талааҥҥын туһан. Киэһэҕин чугас дьоҥҥун кытта атаар. Охчут. Бүгүн дьон санаатыгар болҕомтоҕун уурума. Бүгүн дьон санаатыгар болҕомтоҕун уурума. Суолтата суохтан тымтан, өһүргэнэн туруоххун сөп. Күн иккис аҥаара өрө көтөҕүллүүлээхтик ааһыаҕа. Эйигин сэҥээрдэр этиилэр, санаалар киириэхтэрэ. Киэһэҕин дьиэ кэргэҥҥин, доҕотторгун, чугас дьоҥҥун кытта атаар. Чубуку, күн саҕаланыытын туһалаахха ыыт. Саҥа саҕалааһыннар күүтэллэр. Күн иккис аҥаарыгар үлэттэн сынньанан, чугас дьоҥҥун, дьиэ кэргэҥҥин кытта алтыс. Кинилэри кытта сынньана таарыйа айаннаа. Күрүлгэн. Күҥҥүн саамай сүрүн дьыалаттан саҕалаа. Ону сарсыарда күүс-сэниэ баарыгар быһаарар ордук. Дьыалабай кэпсэтиилэр, көрсүһүүлэр олус табыллан ааһыахтара. Күн иккис аҥаара былааннаммыккыттан атыннык барыаҕа. Ол эрээри эн тутатына быһаарар дьоҕурдаах буолаҥҥын барыта санааҥ хоту табыллан иһиэҕэ. Балыктар. Дьаныардаах буоларыҥ ирдэнэр. Бүгүн элбэҕи ситиһэр кыахтааххын. Күн бастакы аҥаарыгар мөккүөрдээх түгэннэр үөскүөхтэрин сөп. Күн иккис аҥаарыгар бэйэҥ сэҥээрэр үлэҕин ылсыаҥ. Эйиигин өр кэмҥэ долгута сылдьыбыт кыһалҕалар быһаарыллыахтара. Ити курдук Саргылаана Иннокентий Борисовтар мозаика ансамбл кыттыылаахтара бу сарсыардан тон үҥкүүлэрин киэргэттилэр. Киһи хадара тэбис тэҥҥэ баалга курдук туран үҥкүүлэһэн киирэн барыах курдук. Оннуттан бүгүн биһиги үөрүүлээх сонуннаахпыт. Мозаика ансамбл аатырбыт мозаика ансамбл дьэ 35 сылын бэлиэтээри олорор. Маныаха да биһиги ыалдьыттардаах олоробут Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ халайааччы Михаил Сивцев биһиэхэ бу сарсыарда кэлэн олорор уонна мозаика ансамбл кыттыылааҕа Василий Николаев. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыардан. Дьотон долгутуулаах, үөрүүлээх күҥҥүтүнэн бүгүн биһиги эҕэрдэлиибит. Оннотон бары билэрбит курдук бүгүн аан дойдутааҕы үҥкүү күнэ. Манан эһигини оттон биллэн турар республика олохтоохторун ааттарыттан эмиэ сылаас түлэннээх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Махтал. Сөп оннотон дьэ бу буолаары турар тэрээһин туһунан сырдатаргытыгар. Бүгүн бастатан туран бииргэ үлэлиир коллегаларбын, республика хореографтарын, үҥкүү эйгэтигэр үлэлиир дьоннору барыларын аан дойду үҥкүүтүн күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бүгүн биһиги бу күҥҥэ сыл ахсын аайы бэйэбит коллективпит отчетнай концерын оҥорооччубут. Быйылгы концербит юбилейнай дьылбытыгар түбэстэ. Онотон биһиэхэ, конечно, долгутуулаах кэм Сэбдьотун урукку кэмнэри ханаан ыллахха, дьэ аан бастыгыттан 35 сыл диэн эттэххэ дөбөҥө көннөрү истэн кэбистэххэ онтон дьэ урут уруккуттан дьэ бу хаха хирим буолун араас дойдуларга билиһиннэрэн, көрдөрөн кэллэххэ баһаалыста Василий ханааҕын үллэстэргэр. Оттон бу Михаил Захарович Сивцев бальнай үҥкүүнү саха иһиригэр киллэрбит пионер буолар бастакы киһи. Ону кини кэмигэр сүрдээх күүскэ тоҕуһуону сылларга бэйэҕит өйдүүгүт буоллаа дии. Ити бум диэби курдук нуучалай таха барбыта. Билиҥҥи туругун эттэххэ биһи хобби класс мозаика диэммит. Бу орто хаастаах дьон диэххэ дуу, пенсионердарбыт. Ону бу мозаика коллективы бүгүн төрдүнчэ киһи үҥкүүлүүр. Бу ханаан көрүн сөп. Ити 11 пара бүгүн таққабыт сыанаҕа. Өссө икки киһибит буоллаҕына кэккэ причинанан икки эр киһибит суох. Аха. Ол буоллаҕына били основной состав диэбит курдук. Өссө биһи гранд сеньоры диэннэр бааллар биһиэхэ. Онно эмиэ бу 5-6 пара таххар. Онон бу туох диye Мен буллааны туох диэхпин баарабын. Бу өйдүүр буоллах ити. Билигин ото культура эйгэтигэр основном үҥкүүгэ үксүн кэрэ аҥардары көрөбүт да. Ото илиһинтини итаара олорбутум. Хадара эр дьон төһө урукку кэмҥэ холобур эр дьон ылан үҥкүүлэтэргэ хайдах этэй уонна билигин хайдах айыны туох диэн этиэҥ этэй. Хөпкө таарыйдыҥ. Мен было бу билиҥҥини этиим да уруккуну Михаил Захарович бэйэтэ эти оччолорго оҕолор этэ буоллаа дии. Хе билигин буоллаҕына биһи туох буоллаа дии. Бу парный үҥкүү буолан биһи хайан даҕаны эр киһи уонна чөжө буолар. Онтуота наһаа үчүгэй. Уонна буоллаана эргехсиэр буоллахпыт дии хэптэ. Аны буоллаана мин дьону маннык ыҥыраары гынабын, эр дьону ыҥыраары гынабын. Бу доруобуйаҕа наһаа үчүгэй. Сүрэххэ туохха барыта эмиийин үлэтигэр, эн координацияҕар хэптэ. Онон холобура даже реабилитация курдук бу хамсык кэнниттэн, инсульт кэнниттэн кэлиэхтэрин сөп. Бу Михаил Захарович көрөн араарар. Биһи холобура арый подготовленный диэхэ дуу, өттүлэри бу уонну сыл үҥкүүлээтэхпит дии. Оны хабыс саҥа туораттан киирээт даҕаны тэбис тэҥҥэ эн ол латино дуу, бу европейский үҥкүүлэри дуу үҥкүүлээн барбаппа. Ол иһин буоллаҕына билигин наһаа муодаҕа бу Михаил Захарович киллэрэн туох киирдэ. Хэбиэскэй үҥкүүлэр. Хэбиэскэй үҥкүүлэр ити боростуой краковяк иин иин диэби курдук тустеп ити аха подиграс иин диэн ону буллааны бу хаҥа кэлбит киһини кини оннук адаптация ыытар. Аха адаптация ыытар үчүгэй бааты уонна дьэ бу бэйэтэ фестиваллаах дии Вальс Победы диэн адьаҕада улахан. Ити буолла уникальнай. Россия оҕотох бу Михаил Захарович Сивцев оҥорбута. Дьэ онно кытталлар буоллаа дии. Онон наһаа сөбүлүүллэр олоччу. Бу туохтаан. Онтон буоллаҕына бу дьиҥнээх баанньыктар холобура кэллэхтэринэ биллэн турар ча-ча-ча, самбо, румба диэби курдук буоллаа дии. Аа биһи бу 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 өссө биир этээри гынабын. Бу алта кэргэнниилэр пааралара. Алта паара. Бу аата холобур 12 основной паара баар буоллаҕына аҥара ровно бары семьялар. Онтон бу кэлэн үҥкүүлээн көрдөрдүлэр бу биир туохпут да. Бу бу туохпут позволяет эбит ол площадь диэби курдук ол бары киириэтилэр. Бары киириэтилэр диим. Михаил Захаровичтан билигин дьэ уолаттары үҥкүүгэ ыҥырар төһө уустугуй? Бу аан дойду үрдүнэн улахан проблема. Онно билигин атын форматынан оҕолору, кыргыттары, оҕолору, чүөчэлэри соҕотохтуу үҥкүүлэтэллэр. Ол ол проблема биһиэхэ эмиэ кэлэн турар. Кэлбитэ ыраатта. Олох быһыытынан. Ну, ону биһи санаабытын түһэрбэккэ, бу Сахабыт сиригэр, бэйэбит сирбитигэр эр, ну, маннык пааранан үҥкүлүүр наадалаах диэн этэбит. Чисто бары миин кытары үлэлиир хореографтар, специалистар, чисто бары онно күргүөмнээхтик дохсуннаахтык үлэлиибит. Чөй, оттон дьэ оттон бүгүн буолар тэрээһин ханна, хастан буоларын түгэрээччилэргэ билиһиннэриэххэ. Бу биһи бу норуокка биллэринэн Кулаковскай киинигэр билигин Дом дружбы народов диэн Кулаковскай аатынан онно дьарыктанабыт. Ол бэйэбит же альма-матер диэххэ дуу, онно алта аҥаар чаастан бүгүн киэһэ баргытын консерватор ыҥырабыт. Бу эмиэ дьикти хоос консерв барыта үҥкүү, ырыата суох. Анаан-минээн олох үҥкүүгэ Олох анаан-минээн үҥкүү күнүгэр барыта үҥкүү. Холобура бу мозаика аҥардас бэйэтэ уонтан тахха үҥкүүнү биэрэр буоллаҕына, онно эбии ити Леди Плюстар да киирэллэр, атын ити бальнай үҥкүү ансамбллара киирэллэр, Sunrise. Василий бүгүн эбии бүгүн үҥкүүлүүгүт. Аха, үҥкүүлэн буолар. Әлүһүмана менен билигин олох соһуччу диэбиккит хэптэмин бу биһиги звукорежиссербутун Наталья Захаровна көрдөһүөм этэ. Биле барын вальс таһабын хачырдык. Оны Василийдин шота гелин күлэн кэбиһин. Э, дьэ бу. Дьэрэ, туран күлүөххэ. Билигин реклама буолар эрэ. Буолуоҕа, реклама өссө дараах. Реклама кэтэһэ бүүнүн күлэн хачы дөну. Оны мин хатыыбын да. Гейн хачы дөн күлүүн эме көрүөхпүтүн баҕарабыт. Ити курдук буолуохтаах. Үҥкүү бырааһынньыга диэн киһини ханна баҕарар, хаһан ханнык баар түбэлтэҕэ дьэ кини үҥкүүлэтиэхтээх. Вот, вот, вот. Вот, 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 эти курдук. Күндү көрөөччүбүт ити курдук биһиги үҥкүү аан дойдутааҕы күнүн биһиги бэлиэтиибит. Онуттан ыалдьыттарбытыгар Михаил Захаровичка уонна Василийга кэлэн ыалдьыттаабытыгар махтанабыт. Эһитини өссө үҥкүү күнүнэн онуттан эһигиннэн хирэйдээн бу мозаика ансамбл 35 сыллаах бүлүүнэн эҕэрдэлиибит. Махтанабыт. Махтал. Дьэ ити курдук оттон ити курдук оттон вальс Кыбыстан хааллым. Вальска уйдарагын өтө бүгүн хасса эһиги бэҕэ дьиэ кэргэн дьиэ кэргэҥҥитинэн оттон чөпөтө кэргэҥҥитин кытары тутуһан баран бу музыка билин тыһы турар дии. Аа, наһаа шөһдөрө баалга хадыр курдук. Көрөчүбүтэ санатабыт, бүгүн күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ диэн биэри аһаҕас эфирин көрөкүтүн умдуман, ол курдук бу биэригэ биер спа-салон сирэй тириитин көрүнүү туһунан косметологтар кэпсиэхтэрэ уонна бу кэмҥэ ханнык битэмииннэр киһиэхэ тиийбэттэрин уонна ол битэмииннэри иһиэххэ наадатын сиһилии сырдатыахтара. Онуттан дьэ. Улуу Кыайыбыт күнэ чугаһаата дии. Оннук. Онно биһиэхэ дьэ бессмертный полк диэн сыллатыттан наһаа үчүгэй тэрээһин ыытыллар. Маннаттан биһиги дьэ бу аҕа дойдуну көмүскээбит ытык дьоммутун ааттарын үйэтитэргэ кыттабыт. Ол курдук фото лайф суһаллык полиграфия өҥөтүн оҥорор киин ыам ыйын тохсус күнүгэр буолар бессмертный полк өлбөт үйэлээх полк хаамытыгар транспараннары оҥорор. Сыаната удамыр, ыйааһына чэпчэки. Билсэр төлөпүөҥҥүт аҕыс 914 102 4 08 адрестара Лермонтов уулусса 98 дьиэтэ, Прометей атыы киинэ иккис мэндиэмэнэ Фотолайф оперативнай полиграфия. Дьэ ити курдук оттон бу араас тэрээһиннэргэ эһиги оттон көхтөөхтүк кыттыыны ылыҥ диэн бука барыгытын ыҥырыахпыт этэ. Онутон санатабыт, чахчы даҕаны бүгүн аан дойдутааҕы үҥкүү күнэ, үҥкүү көрүҥэ араас диэн элбэх, холобур биһиги вальсы көрбүт буоллахпыт. Өссө ханнык үҥкүү көрүҥнэрэ баалы рок-н-ролл буоллун, сахалыы бэйэбит үҥкүүбүт буоллун. Онтон үҥкүүгүнү эһиги эбите эппиттэрин курдук оҕолоргутугар эмиэ угуйуҥ. Онугуттан дьэ үҥкүүлүү таарыйа, биллэн турар өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын истэрбитин эмиэ умнубаппыт. Салгыы тылы коллегабытыгар Татьяна Филипповаҕа биэрэбит. Эфиргэ сонуннары көрөҕүт, үтүө сырдынан. Ил Түмэн 37 уочараттаах пленарнай мунньаҕар норуот депутаттара 32 боппуруоһу көрдүлэр. Манна Ил Дархан Айсен Николаев кыттыыны ылла, хас да сокуоҥҥа саҥа этиилэри көтөхтө. Бэбиэскэҕэ бастакынан нолуок бэлиитикэтин туһунан сокуоҥҥа уларытыылары, өрөспүүбүлүкэ бюджетыгар көннөрүүлэри киллэрии тула ырыттылар. Бу икки сокуон барылын бүтэһик ааҕыыга ылыннылар. Ил Түмэн бюджет, үп-харчы, нолуок уонна сыана бэлиитикэтигэр бас билии итиэннэ приватизация боппуруостарыгар сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Юрий Николаев эппитинэн, докумуоҥҥа сүрүннээн дьоҕус уонна орто урбааны итиэннэ санкцияҕа хаарыйтарбыт бөдөҥ промышленнай тэрилтэлэри өйөөһүн киирдэ. Санкцияны утары мераларга ровно сөп түбэһэр бюджет буолла. Дохуот өттүттэн эттэххэ, 4,9 миллиард эбии көрүлүннэ, итинтэн 4,5 миллиарда ороскуокка барда, 500 миллиона дефициты кыччатааһыҥҥа барда. Отон улахан холобура сууммалар этэр буоллахха, бу хамнаһы үрдэтээһиҥҥэ миллиард 4,5 миллион барда. Итиннэ этиэххэ наада бу биһиги кредити биэрэр тэрилтэлэрбитигэр АМАС эргиэн бааҥҥа 1 миллиард устаабыгар эбии көрөммүт 6 миллиарды ылыахпыт диэммит эрэнэбит. Бу объем кредит объемугар биллэр бул 6 миллиард чааһынай дьоҥҥо даҕаны уонна тэрилтэлэргэ даҕаны. Суут бириистэптэрэ сулууспалара сылга иккитэ дьон быраабын уонна иэһин туһунан өйдөтөр аахсыйаны тэрийэр. Исписэлиистэр бу күннэргэ нэһилиэнньэҕэ араас өҥөнү оҥорор Мин докумуоннарым кииҥҥэ тиийэн үлэлииллэр. Кинилэр көмөлөрүнэн дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба өҥөтүгэр кредиккэ төһө иэс ааҕыллыбытын, тимир көлө ыстыраабын уонна да атыны билсиэххэ сөп. Маны тэҥэ иэстээх дьоҥҥо быраап, эбээһинэс тула көмө, ыйыы-кэрдии биэрэллэр. Итиэннэ кредити хайдах сабары, болдьоҕун төлөбүрүн уһатыы туһунан кэпсииллэр. Дьоҥҥо этиэтибит электронный ресурс, портал нөҥүө кинилэр бэйэлэрин судебнай приставтарыгар кэлэннэр приемҥа суруттарыахтарын сөп, эбэтэр сайабылыанньа суруйан хаалларыахтарын сөп. Ханнык баҕар киһи бэйэтин иэһин билиэн баҕарар буоллаҕына, банк данных нуччалыы эттэххинэ банк данных исполнительных производств диэн баар. Онно киирэннэр бэйэлэрин ааттарын-суолларын суруйаннар бэйэлэрин иэстээхтэрин да уһуохтарын да туһунан билиэхтэрин сөп информацияны. Ону таһынан дьон исполнительное производство хаамыытын туһунан билиэн баҕарар буоллаҕына, кинилэр госпортал нөҥүө суруттараннар, ол эбэтэр подпискалананнар исполнительное производство хаамыытын туһунан билиэхтэрин эмиэ сөп. Үөһэ Бүлүүлэр история кэрэһитэ буолар сүүнэ хартыынаны бэлэх туттулар. 100 сыл аннараа өттүгэр саха норуотун бүттүүнүн бастакы учредительнай сэбиэтин съеһэ ыытыллыбыта. Россия худуоһунньуктарын сэбиэтин чилиэнэ, живописец Федот Макаров съезд кыттыылаахтары түспүт хаартыскаларыттан улахан иэннээх болотунаҕа үйэтитэн уруһуйдаабыт хартыынатын Исидор Барахов дойдутугар бэлэх уунна. Хартыына 3 метрэ 30 сантиметр кэтиттээх уонна 2 метрэ үрдүктээх. Биир сыллаах үлэ өрөгөйдөөх бырааһынньыктар кэмнэригэр Үөһээ Бүлүү нэһилиэгэр айаннаан тиийдэ. Манна боллаҕына 68 делегат киирдэ. Оны ити 68-ын бартын буллубут. Оны ити махтаныахха баҕарар бу историяны үчүгдүк чинчийбит ити Наумов Дмитрий Федосеевич өҥөнөт көмөлөстөһөп. Ити кини бу дьоннору булан хайаан. Оро дьоннор көс биллибэттэр этэ. Ити үчүгэй чопчулаан, кини көннөрөн иннэн. Үчүгэй дьарыктаммыт эбит. Онон ити билин биир эрэ киһи билин биллибэт манна бу хаттына. Унаатын барыта биллэр биллэр дьоннор. Хасырдааҥы сонуммут итинник этэҥҥэ булуҥ көрсүөххэ диэри. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо билигин үүттээх итии чэйи кытта сарсыардаттан алаадьы турар хаһайкалар баар буолуохтааххытын минньигэстик аһааҥ, аскыт тотоойу буоллун диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Ото дьэ маай бырааһынньыктара чугаһаатылар, онуоха бу ыам ыйыгар дьэ өрөбүл күннэр элбэхтэр. Оннук оттон биһиэхэттэн өрөбүллэрбит даҕаны биир кэм түбэһэн хаалар, ол иһин дьэ ыам ыйын бырааһынньыктарыттан үгэс быһыытынан дьон-сэргэ биллэн турар айылҕаҕа талаар. Онно кадыр киһи итэҕэйбэт курдук икки сылы быһа биле кими да кытта көрсүбэккин балтара метр дистанцияны тутуһаҕан диирэй буоллахха билигин хаддара бары доҕоттору кытары көрсүһүү, аймахтары кытары дьэ буолара буола диэханы тануохаттан айылҕаҕа таххан шашлыктыргытыгар эмиэ тон эһиги хэрэхтээх буолуҥ диэн этиэхпитин баҕарабыт. Дьиэҕит таһыгар ханна эрэ буоллаҕына били уоту ылбат сиргэ эһиги шашлыктыы хатаан диэн ыҥырыахпыт этэ. Оннук оттон дьэ айылҕаны кытары алтыһарга биһиэхэ оттон урут анал үөрэхтэр баар буоларсар. Хайдах курдук уоту отторго сири бэлэмниэххэ нааданы диэн. Онтон билигин эһиги оттон дьэ шашлыктаарыкымыт буоллаххытына биһиэхэ сүбэлээхпит. Ол курдук. Оттук мас диэн баар эбит. Бу оттук мас диэн бэт бэлэм бородууксуйа баар эбит. Аны олохпут хайдан алымадарбыт маннык буолла. Били бэйэҕит диэн кэрдэ хатаабаккыт. Бу бэлэм хайытыллыбыт куурбут оттук мас диэн атыыга Росторга Айгульга, мясной дворга, хостор маҕаһыыннарга бу атыыга таҕыста. Шашлык, плов астыырга саамай барсар тутарга хабарга дьоҕус. Тас суутун рожи курдук туттаҕыт иһигэр чыппаана уонна испиискэтэ баарын. Онтон биирдэ туттаргытыгар хаамай тоҕоостоох уонна сыаната даҕаны удамыр диэн иһитиннэрэллэр. Оттук мас бэлэм сууламмыт, хайытыллыбыт кураанах мас. Маннык эмиэ оҥорор буолбуттар. Билетергерле ол бараас билим маннык дьэ бэлэм хара хаджа чох баар булааччыбыт да. Үчүгэй майан испэтигин. Мантыкан өтө бэйэлээх бэйэбит айылҕабыт наһааттан көрөргө курдук бу наһаа үчүгэй уонуттан эккитин наһаа үчүгдүк билэ дьэ тумалаан биэрэр буллаа дьэ кини. Бу көрүҥ бу оттук мас диэн наһаа үчүгдүк хуруктаах. Бу курдук эһиги дьэ ити кэккэ ааттаммыт маҕаһыыннарга тиийэҥҥит хайаан даҕаны ылаарыҥ диэн биһиги көрөөччүбүтүгэр сүбэлиибит. Оннугутун дьэ тыа сиригэр эдэр ыал дьиэ-уот, кэтэх хаһаайыстыба тэринэн сүөһү, ас ииттэн быр-бааччы олороро олус хайҕабыллаах. Ол курдук Амма улууһун Сулҕаччы нэһилиэгин эдэр ыала Неустроевтар дьиэ кэргэн хаһаайыстыба тэринэн олороллорун кэлэр сюжетка көрүөҕүҥ. Былырыын социальнай контрагынан көмө харчы ылан Сулҕаччы нэһилиэгин олохтооҕо Михаил Неустроев пилорама ылынан таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар. Нэһилиэнньэ үлэһэн, былырыын күһүҥҥэттэн бииргэ төрөөбүт быраатын кытта араас кээмэйдээх мас хайытан биэрэллэр. Бу иннинэ тутууга үлэлээн, сварщиктаан дьарыктана сылдьыбытым диэн Михаил санаатын үллэстэр. Бу уоллаана дьоннор аҕалан таһааттара сылдьаллар. Аны мин быйыл дэлээнэҕэ кэлэн хайаабатым. Бэйэм тон трассардаабытым буоллар, киин дохуот киллэриниэбит. Аны дьоннор кэпсэтэн хайаатахпына кэлэн дохуот эбиннибэт эбит киһи дэлээнэҕэ. Аны дэлээнэбит нолуогун наһаа улаатта. Аны ото эһиил тоҕо трактор ылыннахпына дохуот эбиннэхпин сөп курдук. Антах эмиэ сир ыла сатыыбын даҕаны эмиэ туох эр бэйэ докумуоннаһара буолуо. Аны бу дэриэбинэ таһа буолан сөбүлээбэттэр. Хачыаттар. Михаил Неустроев кэргэнэ 2007 сыллаахха Сулҕаччы сиригэр-уотугар үктэммит Чурапчыттан төрүттээх бэтэринээр идэлээх Лена Неустроева билигин нэһилиэк киэҥ туттар элбэх оҕолоох ыал ийэтэ буолар. Айар куттаах Лена Михаил Неустроевтар дьиэлэрин бэйэлэрэ туттан киирэн олороллор. Ыал ийэтэ Лена харах хайгыы көрөр араас дьэрэкээн оҥоһуктары айан таһаарар. Эдэр ыал оҕолоругар үрүҥ ас илгэтин сиэтээри, тыа үлэтигэр сыһыараары сүөһү, кус, куурусса ииттэн быр-бааччы олороллор. Биһиэхэ болотун куспут буоллаҕына биир атыыры кытта түөрт тыһы бар, уонна түөрт кууруссаны кытта биир бөтүүк бар. Оннотон ынахпыт буола үс бар, биир борооску уонна биир ньирэй диэн буолбут. Эмиэ оттур үрбүтэр эмиэ туох баайда уулан кэһэрин этэ. Онтон дьэ иһин арендаҕа айанна манна иһин булан иһин оттуубут. Аймахтарбытын кытта өттөһөн. Эдэр ыал инникитин хаһаайыстыбаларын кэҥэттэр, аҕа баһылык Михаил пилораматын сайыннаран үлэһиттэрин элбэтэр былааннаахтар. Бу курдук бары эйгэҕэ сыһыаннаах, айылҕаттан талааннаах, туруу үлэһит дьоһун эдэр тыа ыала дьиэ-уот тэринэн, кэтэх хаһаайыстыбаланан үлэ үөһүгэр сылдьарын көрөргө олус астык. Сардаана Худогизова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Амма, Дьокуускай. Дьокуту биһиги дьэ хаһаайыстыба тэринэн олорон неустроевтар дьиэ кэргэттэрин туһунан сиһилии билистибит. Онтон билигин биһиэхэ культура сонуннарын Захар Никитин билиһиннэрэр. Үтүө сырдынан эһиги культура сонуннарын көрөҕүт. Саха АССР төрүттэммитэ сүүс сылыгар анаан муус устар 29 күнүгэр Триумф стадионугар Эллэй эһэбит саҕаттан диэн улахан театрализованнай көстүү туруоҕа. Манна барыта 1705 киһи кыттыыны ылыаҕа. Туруорууга саха норуотун төрүттээбит Эллэй уонна полководец князь Александр Невскэй үйэлэриттэн саҕалаан Сибиири уонна Уһук Илини баһылааһын революция республикабитигэр сэбиэскэй былаас үөскээһинэ автономияны ылан Сахабыт сирин саҥа историята олохтонуута арыллар. Ол кэннэ Аҕа дойду Улуу сэриитэ, космоһы, Арктиканы баһылааһын, саҥа судаарственнай тутул олоххо киириитэ кэпсэнэр. Көстүү түмүк чааһыгар бириэмэ капсулатын кэлэр көлүөнэҕэ туттарыы буолуоҕа. Үөрүүлээх түгэҥҥэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дархана Айсен Николаев уонна Сахабыт сирин бары 36 улуустарыттан ыччаттар кыттыыны ылыахтара. Өрөспүүбүлүкэбит сүүс сылыгар анаан Саха фильм кинокомпания документальнай киинэлэри устан таһаарыаҕа. Ол курдук муус устар 25 күнүгэр киин кинотеатрга буолбут Силис диэн документальнай киинэ көһүннэ. Автордар көрөөччүнү Амма кытылыттан Лаптевтар муораларыгар диэри аҕыс улууһу хаппыт абалаҥнаах айаҥҥа ыҥыраллар. Киинэҕэ тыа сирин боростуой үлэһит дьонун олоҕо-дьаһаҕа көстөр, көрөөччү Лена умнаһыгар балыксыттарга, тайҕаҕа, туундараҕа булчуттарга ыалдьыттыаҕа. Саха сирин олохтоох омуктарын үгэстэрин, сиэрдэрин-туомнарын, төрүт дьарыктарын кытары билсиһиэҕэ. Ньурба судаарственнай көһө сылдьар драматическай театрыгар сэбиэскэй партийнай уонна государственнай деятель Эдуард Федорович Данилов Булгуруйбат санаалаах Ыстапааммыт диэн дөкүмүөннэргэ олоҕурбут пьесатын премьерата буолан ааста. Автор бэйэтин пьесатын Ньурба оройуонуттан төрүттээх Степан Васильевич Васильев төрөөбүтэ 125 сылыгар анаабыт. Степан Васильев Платон Ойунскайы, Максим Аммосовы, Исидор Бараховы кытта Саха сиригэр автономияны ылыыга дойдуга көмүс хостооһунун уонна массыына промышленноһын сайдыыларыгар үлэлэспитэ. Режиссер Алгыс Макаров. Сүрүн оруоллары Прокопий Федоров уонна эдэр артыыс Александр Кириллин толордулар. Саха сиригэр киэҥник биллибит Уран дуэт Россияҕа ыытыллар Урал Music Nike музыкальнай фестивальга кыттыыны ылыаҕа. Фестиваль бэс ыйын 24 күнүгэр Екатеринбург куоракка ыытыллыаҕа. Манна бүтүн Россияттан 2 тыһыынчаттан тахса музыкант, 300 тыһыынча көрөөччү мустуоҕа. Уран бөлөх састааба Айтал Алексеев уонна Дмитрий Попов. Уолаттар 2015 сылтан бииргэ үлэлииллэр. Кинилэр музыкалара этника, электро уонна техно музыкалар силбэһиилэриттэн үөскээбит ураты эйгэлээх дорхонноох. Муус устар 21 күннээҕи Ил Дархан урааҕар олоҕуран биһиги таптыыр, сөбүлүүр, сүгүрүйэр ырыаһыппыт, самодеятельнай композитор Галина Никитична Шахурдинаҕа итиэннэ сахалартан бастакы пародиспытыгар сөбүлүүр, сүгүрүйэр артыыспытыгар Александр Валерьевич Бурнашовка саха народнай артыыстара диэн үрдүк аат иҥэрилиннэ. Онон биир идэлээхтэрбитин Бу үрдүк ааккытынан саха дьонун бука барыларын ааттарыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Эһиэхэҕэ өссө таһаарыылаах, айымньылаах үлэни, чэгиэн доруобуйаны баҕарабыт. Бу маннык үөрүүлээх сонунан бүгүҥҥү таһаарыыны түмүктүүбүн. Бука барыгытыгар таһаарыылаах, тахсыылаах үлэ күнүн баҕарабын. Дьааҥы улууһун Табалаах нэһилиэгэр Илгэ диэн иистэнньэҥнэр түмсүүлэрэ баар. Элбэх оҕолоох ыал ийэлэрэ, эбээлэрэ дьиэ үлэтиттэн соло булулар эрэ араас эгэлгэ арааһы иистэнэллэр. Кинилэри кытта биһиги операторбыт Александр Слепцов көрүстэ, Дая Брашкова бэлэмнээбит материалыгар көрүөххэ. Омос көрдөххө эбээн омук таҥаһыгар маарынныр эрээри, дьааҥы сахалара былыр сарыыттан тигиллибит чараас сон сутуруо кэтэллэр эбитэ үһү диэн Табалаах нэһилиэгин иистэнньэҥнэрин түмсүүтүн кыттыылааҕа Валентина Семенова билиһиннэрдэ. Бу хахалыы таҥас тикпитим. Дьааҥылар тохтара диэн уонна олоҥхо ыһыаҕар кыттаммын онно өбүгэ туга диэҥҥэ туох буолбутум. Анал аат биэрбиттэрэ. Маннык Дьааҥылар маннык таҥастаахтара эбитэ үһү. Оттон Тёрдунтан тахса сыл култуура эйгэтигэр үҥкүү ансаамбылын салайааччытынан үлэлээбит Зоя Потапова Илгэ түмсүүгэ кэлиэҕиттэн араас бастыҥа, илин кэбиһэр, аата-ахсаана суох элбэҕи оҥорбута. Билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорон эрэ дьүөгэлэрин кытары киэргэл эгэлгэтин тиһэллэр. Творческий киһи буолар быһыытынан быһалаатнаар манна оҕуруолары онно манна көрдөхпүнэ холобура хайыыбын ой бу манна харахпар көрөбүн бу маннык буоллаҕына наһаа булуо эбит диэмэ холобура эрдэ ужуллан кэбиһэбин манныктары уонна дьэ онтон тиһэн оҥорон киирэн барабын уонна бу бу эмиэ тиһэр туохха үөрэммитим бу бу буолла эмиэ бу бастаан кып-кыра биир оҕуруоттан баран бараҥын уже тиһэн тиһэн бу маннык талбыт туох баар оҥорон таһарыахха сөп маннык техниканы үөрэммитим Бэйэтэ манна ручной үлэ холобура бэйэҥ илиинэн оҥорбут үлэҥ кэтэ да иһэллэргэ бу кэтэллэрин сылдьалларын да көрөргүн аһасты холобура бэйэҥ айан таһаарар былаан дьэ ол иһин оннук адьас үчүгэй ол диэн санааммын дьоннор өстө дьартан эдэрдэр наһаа хайыр билигин хайыр буоллулар дьэ оҥорор буолла өстө техника элбэх билигин аныгылыы улаҕатын да оҥорор буоллулар. Илгэ түмсүү кыттааччылара истиҥ ийэлэр, эйэҕэс эбээлэр буолаллар. Иис эрэйгэтигэр буолбакка, айар-тутар дьоҕурдаах кыргыттар ырыаны-тойугу оройуттан тутан айар киэһээлэргэ көхтөөхтүк кытталлар, хаалыктаах хаамынан кытары дьарыгыраллар. Түмсэ түстүлэр эрэ, олох бары эйгэтигэр олус диэн көхтөөхтөр. Саһардарбыт даҕаны эдэрчи эрчимнээх кыргыттарбыт саһардарбыт кыргыттарбыт эсиэбэ кыргыттаар диэн эмээхситтэр диэн туттубаппыт эдэрдии онтон бу эдэрдэрин кытта кыттыһан консерв бастайаана эдэрдэр кытта буолар ырыа үҥкүү инньэ гынан оҕолору кытта ыга алтыһар буоламмыт уопсайынан бары туохта эдэр курдук сананабыт түмсүү кыргыттар уопсайынан иллээхтэр наһаа иллээхпит эйэлээхпит бары ырыа тойугар аргыстаахпыт сыанаттан түспэппит диэтэххэ киһи буолбата буолуоҕа Манна түмсүстэхпитин оттон ким эрэ дьиэтигэр уотугар санааҕын оҕолорбут тобон тукуйа манна киитэххэ сүтэн хаалар дьиэҕэр хаалар. Онтон мантан чэк диэн бараҥын вообще ол настроениены ыһыктыбаккын. Илгэ түмсүү бас-көс киһитэ эдьиийдии элэккэй түмсүү кыттыылаахтарын элбэххэ үөрэппит, угуйбут, бэйэтинэн холобур буолар Мария Трофимовна Чукарова иис эйгэтигэр сатаабатаҕа диэн суох, төһө да саас ыллар, күн бүгүнүгэр диэри олоҕун анаабыт дьарыгар бэриниилээх. Мин 1904 сыллаахха Табалаах нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Ол ийэм өлбүтүн кэнниттэн аҕам ол иистэнэр массыына ларьоктан атыылаһан кэлэн аҕалан биэрэн ол онтон ыла он маны да кырыйан хайаан абырахтаан тигэн иистэнэргэ чугастааҕа сиэтим эмээхсин чүөчү үөрэтэн онтон ыла иистэнэр уонча саастаахпыт иистэнэр буолтум диэн этиэхпинэ Онто кэнникинэн чуол иһэт туону сылдаттан бэттэх аны хоронка киирсэммин чуол этэрбэс билэллэрин диэн иҥинэрааны киэргэллэри иҥиннэри оҥоттуур буолтум. Тугу хумкалары иҥиннэри хоронкалаа хумкалары иҥиннэри тигэр буолтум. Уонаҕа сыллаахха бу үс ыйы быһа бу ат киэргэлин оҥордум. Бүтэһик ийэм бу диэхпин сөп. Уопсайынан хараҕым мөлтөөн аны тугу да истэмэппин, хайабаппын. Уопсай иннэни дугай укпаппын билигин. Бу үс ыйы быһа биир аттыгына Үс ыйы быһа биир аттыгын олорон харахым мөлтөттүҥ мөҕөллөр даҕаны. Туохтан уопсайынан тугу манна иистэнэр оҥорор буоллахха таҥаһа бу да оҥорор буоллахха уопсайынан эргэ таҥаһы көтүрэн уонна кээмэй оҥостон оҥостоҥҥут онон тигэ үөрэниҥ диэн этэбин ити оҕолорго. Уонна туохтан да каамаха хас да биирдэ тигэ үөрэннэ хатын кэнники бэйэтэ оҥоһуллан тахсан кэлэр. Ыраах тайаан сытар ытык Дьааҥы сирин Табалаах нэһилиэгин иистэнньэҥ кыргыттара өссө да элбэҕи айа-тута туруохтара буоллаҕа. Оҕолоругар, сиэннэригэр бэйэлэринэн дьиҥ холобур буолаллар. Дая Барашкова, Александр Слепцов, Алексей Апросимов «Саҥа күн Табалаах». Дьэ ити курдук олус үчүгэй иистэнньэҥнэри көрөммүт биһиги астынныбыт, дуоһуйдубут, онуттан биһиги хасыардааҥы ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук дьэ билигин бу үгүс Европа дойдулара биһиги дойдубутугар экономическай даҕаны, араас малысталы тиэрдэргэ даҕаны санкциялары биллэрэн тураллар. Оттон бу кэмҥэ биллэн турар доруобуйаларынан хааччахтаах дьон, эмкэ-томко наадыйааччылар улахан итиэн долгуйар буолуохтааххыт. Маныхаттан бу туһунан бүгүн хаста да биһиги кэпсэтиэхпитин баҕарабыт, долгуйарга төрүөт баар дуо? Бу туһунан биһиэхэ уопсастыбанньык Гаврил Чимаханов кэлэн биһиги Гаврил түһэс сырдынан. От ити эпипи курдук. Билигин оттон бу ити хобуча күүстээх эмке томко наадыйа сылдьыбыттар. Хобут бу Россия мин буолбакка хобур омук хириттэн киллэрэн эмиһэ сылдьыбыт дьон долгуйаларыгар билигин төрүөт баар да. Тон бар буга булда же ситуация туттун күнэ уларыйа турар анара эпик курдук запад оны кене сеңәрәчиләре уларыйар ханалара хуох баттыыллар мөлтөх Россия терияхатаннар Көттүгөр холобура эмпөттүгөр же мен булдан бу трансплантированный ки быһытынан ханаргааным диэн омук хериттен кэлэр эмтербитин тохтуохтара ду уохта диэн вопрос үскүл булда же Тонно коридор курдук бар этэ булда же но кэлэ турар булан билиңҥи өттүгэр өйдүүр биле Россия бээтин аналогтан туруттуларылар этэ билин дан ол киллэреннерлер күскэ уонна тун билен көрөрбүтүгэр үөрэтэрбитигэр Кытайдаах Индия кыттаһан эрэлдэр эбити хайын өттүгэр багар кинэлээх кытта договордан инти өттүгэр холобура хаччы бар болуон наада үчүгэй качественный эмп ыларга туга диэтэххэ үчүгэй качественный эмптен эрэ тутулуктаах буолла дии здоровьебыт обычный куан эми ыттахтарын оттон ки здоровье субусы киттиэр онтон ажынар булла дии ити курдук медтехникаға эми сыһаннаахтар билин пока проблема хуох дииллэр тахайын өттүгэр биллиэҕэ хайдах буолара Мэхана бар ити санкцияға кыттыспатах аан дойдуга бар страналар бытын олор көмө оҥоруохтарын сөптөөх. Онуттан бу бэйэбит президент Владимир Владимирович Путин политиката сөптөөҕүн россиянна бары көрөбүт, уну булан эти эмпөттүгэр эддеттен үлэ бара турбут эбит. Эни билетен көрүөхпүн. Ол эрдиттен баһаарым. Эни билетен көрдүм. Эти өттүгэр холбураттын хаам хөптөөх бэйэбит эми тэриэхпитин наада. Эти эми прецедент курдук болар булла же. Уже улахан таһымга тахсаммыт кимтен даана зависимый булбакка бэйэбит дьоммутун бэйэбит эппитинэн хаачыйахпытын наада. Гаврил оттон буян бэйэҥ тус бэйэҥ хобур мен эми уустуктараас киһи булан хобур бүөргэр операцияны аастаҕын дии. Билигин хобур итиннеттон хайдаах хобур итинник ити этэргэ донордары булууга дуу эбэтэр ити ити бүөрдэри бүөрдэринэн ыалдьар дьоҥҥо били балыһаларыгар эмтэлэригэр медицинскэй техника им барыта иһин биир омук хириттэн кэлбитэ буолуо буоллаҕа. Омук хириттэн кэлбиттэр уонна химми манна билин оҥорон эрэллэр дии. Онон истэбит опытыран хим бир келлехтера деп дьоммут холобура бу уон этте сыллаах эмиэ операция оҥорбуттарата трансплантация манна медцентр бытыгар оҥорбуттар Тенне үп хаччы наада основной толчок өтөттүгэр улахан батта буолуох буолааны барда хатта булдан хэптээҕэ эбит анаатым оттон хэҥэ эйгэҕэ киирэн эрэбит онон эти кытайдаан холобура улахан таһымнаахтык үлэлиилэр аан дойдуга кинини кытта эми опыт үлэстээн кинилэр кытта табаарыстан аһаҕастык кэпсэтии бардааны барта табылыйааныбын. Индияга даана холдубура киэми это да барбат, улахан таһымнаахтык үлэлиилэр. Отуон это билигин үгүс киһиттэн биллэн турар бу искен ыарылаах дьоннор аҕайаҕа хуохтар хомойуох иһин бу рак белилэ ыарылаахтар дии бу күнтэн бу оонка ыарахтарга хобуртинник эмиэ эминэн томунан хааччыллыы балаһанньытын хорто бу общественник быһыытынан төһө билсэҕиний Онкобольные диэн билигин холобура эпит ити барыта тэҥ тэҥҥэ барар. Иннэ араарар пока туох курдук. Онутун Москваларга ити көрөрбүтүгэр улахан бырастар сообщение таһаараллар, интервью этэллэр эмиэ ити санкция өттүгэр баттабыл баар буолуохто диэн. Министр пока хуох дииллэр баҕар тун кистээбэттэрэ улуга эмтэнэ сылдьаллар. Иннэ холобура ол же химическое сопровождение бар була дии. Химлечение өтөттүгэр холобура бээ бырастар бу тэмми улаханнык туруорсамар ханжалар этэ. Тетимен прогноз он это бэм билербинен кепсибин. Кендики улары булбат диэн туһугар багаһанамара бар. Прогноз быһынан эти биде этиэм этэ Индия уонна Китай уонна атын санкцияны өйөөбөт страналарбыт кыттыыны ылыахтара. Ити өттүгэр барыта билэн баранар. Отто хобур эмке томка сыаны ыараһыны кэтиигит ту? Тугу? Эмкэ-томко сыана үрдээһинэ. Олор эн общественник буоллаан гитен Ыарыы булла дии бир. Имир ыарыыга ити өттүгэр эбээт Тэмин толкуйдук буна хүрбэччэ барыгын имир ыарыыга. Оны тете чаанай клиникалар им балдыр бата же. Или өттүгэр эми кыра кананар хим токтурка токтуллара улу кырдык. Государственный болыгаларга баалык та теме дьон хамсаана булла кадрдар. Олор поток дьон кэлбэт буллаана чаанайдарын хабылан кире бараллара улу. Инфляция бирон югун хүттээх түттүр. Сөп. Дьэ, Гаврил, бүгүн хастар биһиэхэ ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабыт. Онуттан төһө даҕаныттан бу биһиэхэ бу санкциянан ыкталлар биһиги дойдубут иһин биир инники күөҥҥэ тахсыаҕа диэн биһиги эрэнэбит. Онуттан буоттан общественник быһыытынан оттон бу үлэҕэр эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна биллэн турартан саамай сүрүнэ доруобуйаны киһи этэргэ дылы доруобуйалаах буоллаҕына тугу барытын кыайар диэн этэллэр. Оннук, онон барыта этэҥҥэ буолуоҕа, туох барыта хатамматы, кыайбаты барытын биһиги кыайыахпыт, тутуохпут диэн оттон биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Онно Онно күөх маайынан эҕэрдэбин тиэрдэ була. Оннук. Түкүндүк көрөөччүбүт биһиги биэрэбит салганар салганар эттэн 8 94 279 22 62 диэн нүөмэргэ бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, тэттик сонуннаргытын үллэстэн ыытыаххытын сөп. Биһигиттэн бу илдьиттэргэ сотору кэминэн тохтоон ааһыахпыт. Билигин биһиги кылгас да кылгас рекламаҕа тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Оннук. Оттон сотору кэминэн биһиэхэ хомусчуттар аан дойдутааҕы күрэстэрин туһунан аан дойду норуоттарын түмэлин уонна киинин дириэктэрэ Дмитрий Бестинов кэлэн кэпсиэҕэ. Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ сааскылааҥҥа итии хассарданан бука барыгытыгар төлөннөөх эрдэбитин тириэрдэбит эһигинин эпииргэ ыытааччылар Михаил Сергеев уонна Пелагея Буртахова бииргэ баарбыт. Бүгүн муус устар хүбэ тохсус күнэ бээтинсэ бүгүн оттон бу нэдиэлэҕэ ситиэхтээхпитин барытын итиһиэхэйик уонна бүгүн үҥкүү аан дойдутааҕы күнэ онон хассардыттан тураммыт биһиги үҥкүүлүөхэй оттон гиэм хайы үйэ аттыбар сылдьаныттан үҥкүүлээтиҥ аҕай дии. Үҥкүүлээн ыллым аха. Эһиги эмиэ үҥкүүлээҥ, үҥкүү этэттилэр диэ. Киһи үйэтин уһатар диэтилэр, онно то киһи хамсана сылдьар буоллаҕына доруобай буолар диэн оттон эһиги эмиэ бэйэҕит билэр буолуохтааххыт. Сеп отто дьэ биһиги каналбытыгар араас элбэх интириэһинэй биэриилэри эһиэхэ көрдөрө таһаара турабыт. Онуоха то бүгүн күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биэриини көрөрүҥ. Бүгүн тугу онно көрдөрөллөрө диир буоллаххытына, биэригэ Илбиэр спа-салон сирэй тириитин көрүнүү туһунан косметологтар кэпсиэхтэрэ наһаа наадалаах уонна бу кэмҥэ ханнык битэмииннэр киһиэхэ тиийбэттэрин, иһиэххэ наадатын сиһилии сырдатыахтара. Оннук оттон дьэ бу сааскы ылааҥы күннэр саҕаланнылар. Киһиттэн бу маннык айылҕа айылҕа наһаа чүрдүк дьэ ситэн тыллан эрэр, тиллэн эрэр кэмигэр киһиттэн хадar айылҕа алтыһыан баар уонна дьиэ кэргэнин, доҕотторун кытары дьэ үгүстүк айылҕаһын иниэхтэрэ маныаха дьэттон дьэ сааскы шашлыктар бөҕө хаалыныахтар ол иһин күндү көрөөччү эбит эһиги айылҕаҕа сылдьаргытыгар тулалыыр эйгэҕэ харыстабыллаахтык сыһыаннаһан отто уот тарҕамматын гына ойуур баһаара турбатын гына улахан болҕомтоҕутун уураарыҥ итиэн оттон дьэ оттук мас диэн бэлэм сууламмыт хайытыллыбыт кураанах маһы эһиги атыыга Ростор, Айгуль, Мясной двор, Хостор маҕаһыыннарга атыыга таҕыста, онтон ылыаххытын сөп. Оннугутун шашлык плов астыырга саамай барсар, тутарга, хабарга көрөргүт курдук олох дьоҕус. Тас суутун эһиги рожик курдук туттуоххутун сөп, иһигэр чыппаана уонна испиискэтэ баар. Барыта бэлэм, ыллыгыт даҕаны олох судургутук туттуоххутун эрэ наада диэн буолар. Отон Михаил бэйэҥ мас хайытаргын төһө хөбүлүүгүн мас хайпытыҥ дуо диэн били хадыр куорат уолаттар маннык үлэлии сылдьар дьону киһи хадыр барыта маннык ырааска туохха сылдьар курдук киһи көрөр дии оттон мас хайытаргын куорат уола уотах былаам дии мин иһин биир тыа иһириттэн кэллэҕим дии үлүһэн хайдах да ону ааспатах буолбатахпын ону барытын ааһан оттон күһүнүн били саһаан туруоран сааһын оттон билин дьэ били кыһын устата оттубут саһааҥҥыттан били орох туохтара хаала буохтара дии ону барытын дьэ хомуйан барагын наһаа чүддүк уматаҕын дьэ киэһэтин көрөн турангын Оны дьэ билэ олох түптэ буруотун курдук дьон унаарыйар ди. Аа, наһаа үчүгэй дии. Хааскы кэмҥэ билигин тыаҕа наһаа да үчүгэй буолуохтаах түптэ сыта. Олох харахпар оҥорон көрдүм, оны ити мас чыппаанныыр диэн эмиэ туспа эмиэ бэйэтэ үлэ буолааччы дии. Дьэ. Отон билигин тобу аныгы уйаҕыттан бу ити куорат Куорат дьонугар отто маннык. Бу олох биле мас хайталларын уустаргытар дьоҥҥо бу маннык эһиэхэ наһаа үчүгэй оттук мас бэлэм баар эбит. Оттон дьэ үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕа эбитэ буолла? Ол кэнниттэн биһиги билиэхпит. Оттон Михаилга мин эйиэхэ туох онуннааххын диэтэхпинэ туох диэн хоруйдуоҥ этэй? Ону хайаан даҕаны биһиги коллегаларбыт информационный һулуспа билиһиннэриэҕэ. Ол курдук тылы Татьяна Филипповаҕа биэрэбит. Үтүө сарданан эфирге сонуннары көрөҕүт. IT-эйгэ үлэһиттэригэр аналлаах чэпчэтиилээх ипотека бырайыагын барыла таҕыста. Кредит сыллааҕы ставката 5%. Дьиэ сыанатыттан көрөн бастакы төлөбүр аччаабыта 15 бырыһыан буолуоҕа. Туһааннаах ипотека 100 тыһыынчаттан үөһээ хамнастаах исписэлиистэргэ бэриллиэ. Бырайыак Россияҕа 2024 сылга диэри үлэлиэ. Ирдэбил быһыытынан кредиты биир мөлүйүөнтэн элбэх нэһилиэнньэлээх куораттарга дьиэ атыылаһыытыгар туһаныахтара. 9 мөлүйүөн солкуобайга диэри бэриллиэн сөп. Дойдуга хас да баан номнуо IT үлэһиттэртэн сайаапкалары хомуйан саҕалаата. Саха сирин нэһилиэнньэтэ Донецкай Народнай Республика олохтоохторугар хомуйбут гуманитарнай көмөтө Мариупольга тиийдэ. Бу туһунан тас сибээскэ министиэристибэ пресс-службата биллэрдэ. Көмө Русская гуманитарная миссия тэрилтэ уонна Россотрудничество көмөтүнэн тиийиэхтээх аадырыһын булла. Үтүө санаалаах дьон бу сырыыга оҕо аһылыгын, оонньуурун, олоххо-дьаһахха бастакы наадалаах малы-салы хомуйда. Санаттахха, бу иннинэ республика волонтердара Донбасска сэттэ туоннаттан тахса ыйааһыннаах аһы-үөлү, араас табаары ыыппыттара. Россияҕа норуоттар культураларын нэһилиэстибэтин сылыгар аналлаах 180 тэрээһин былааннанар. Бу туһунан дойду культураҕа министрэ Ольга Любимова иһитиннэрдэ. Бэлиэ сыл түгэннэриттэн билиһиннэрдэххэ, 36 былаан сүрүн тэрээһин кэрискэтигэр киирдэ. Ол иһигэр «Уникальная Россия» диэн быыстапка, норуоттар икки ардыларынааҕы ремесло кэнгириэһэ, «Народы России» бүтүн дойдутааҕы форум уонна да атын буолуоҕа. Маны тэҥэ «Многоликая Россия» диэн бүтүн дойдутааҕы культурнай-туристическай маршрут тэриллиэ. «Душа России» диэн норуот уус-уран айымньытын сайыннарыыга кылаат иһин бириэмийэ олохтонуо. Итиэннэ история, культура өйдөбүнньүктэрин харыстыыр сыаллаах улахан бэстибээл «Песни России» марафон Россия олохтоохторун түмэ тардыа. Киһи дууһатын таайыллыбат таабырына уонна ойуулуур-дьүһүннүүр искусствоҕа тыын боппуруостар. Бу туһунан устудьуоннар научнай практическай конференцияҕа дьүүллэстилэр. Манна Дьокуускайтан, Намтан, ыраах Зырянка бөһүөлэгиттэн отучча эдэр киһи кытынна. Конференция үһүс сылын ыытыллар уонна сахалартан бастакы үрдүк үөрэхтээх итиэннэ народнай худуоһунньук Петр Романов төрөөбүтэ 120 сылыгар ананар. Петр Романов Чурапчы улууһугар төрөөбүтэ, Саха сирин худуоһунньуктарын холбоһугун тэрийбитэ. Ону ааһан 1945 сыллаахха Дьокуускайдааҕы ойуулуур-дьүһүннүүр училищены төрүттээбитэ. Кини графикаҕа уонна живописька талааннаахтык үлэлээбитэ, биллэр худуоһунньуктары иитэн-такайан таһаарбыта. Онон конференцияҕа талааннаах киһи туһунан уонна искусствоны сайыннарыы өрүттэрин киэҥник кэпсээтилэр. Дьэ, бу уларыйыы-тэлэрийии уонна Россия уонна аан дойдуга ити үөрдээх событиелар буола турар кэмнэригэр биһи кэпсэтиһии таһаарабыт. Тоҕо дии, экология души биһи хайдах дьоннору үөрэтэн таһаарыахтаахпытый диэн. Ол иһин буолна биһи художественное училище буолан историяны олох үчүгэй үөрэтэбит, мировой историяны тан барытыттан хаҕалаан. Ити архитектура памятниктарын, аан дойду киэнэ религиозный памятниктары гиннэри барытын үөрэтэллэр уонна искусствоны первобытнай кэм саҕаттан бүтүнүтүн үөрэтэннэр бэйэлэрин саха сирэ хайдах буолуохтааҕын оччоҕуна токкуйдаан таһаараллар. Бу чааска сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит отто халлааммыт туруга бүгүҥҥү күҥҥэ хайдаҕый, ону билигин билиһиннэриэхпит. Ол курдук Саха сиринээҕи күнү-дьыл кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга 2 градус сылаас, илин эҥэр 2 градус сылаас, соҕуруу улуустарга 1 градус сылаас, Бүлүү хүннүнэн 7 градус, Өлүөнэ ылын тардыытынан 1 градус сылаас, Арҕаа 6, Халыман Дигир улуустарыгар бүгүн күнүс 12 градус тымныы, Дьааҥы улуустарыгар 7 градус тымныы, хотугуларга 1 градус сылаас. Дьокуускай куоракка бүгүн күнүс 6 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Сиһилии тускул дьэ тугу билиһиннэрэр эбитий? Маай бырааһынньыктарыгар, ыам ыйын күннэригэр дьэ хайдах күн-дьыл туруоҕай? Ону эһиэхэ тускул билгэлиэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Быйыл үгүс улуустарга хаар чараас буолан уонна бу күннэргэ түүнүн тоҥорор уонна тыалырар буолан хаартан улахан уу кэлбэт буолла. Билигин тыа сиригэр алаастарга, үрэхтэргэ хаар хамсаабакка сытар. Харалдьык да кэмчи. Быйыл хаарбыт киин да, Бүлүү да улуустарыгар хойутуур буолла. Арай Кыайыы күнү кэнниттэн үгүс улуустарга күүстээх эрэһиннэр буолуохтара уонна ардахтар түһүөхтэрэ. Уу-хаар дьэбиллэрдик киллэриэ, өрүстэр хамсыахтара. Уонна быйыл Өлүөнэ эбэ улаханнык халаанныа суоҕа. Кус-хаас маны кытта тэҥҥэ кэлэн, кус көҥүлүн суругар үгүс улуустарга сөп түбэһэн кусчуттарга баай байанай күндүлүүһүк. Дьокуускай куоракка былырыыҥҥытын курдук муус эрдэ хамсыаҕа, Өлүөнэ эбэ улаханнык халаанныа суоҕа, быйыл эрдэ сайҕаныа, ыам ыйын сүүрбэтин диэки Аллараа Бэстээххэ уу суола аһыллыаҕа. Билигин муус устар отут күнүттэн ыам ыйын биэс күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга, киин улуустарга дьэ бу суотаҕар өлгө түүнүн 7-8 градус тымныы, күнүһүн 4-5 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэпиэргэ түүҥҥэ 4-1 градус тымныы, 0 градус буолар уонна күнүһүн 10 уонна 7 градус сылаас буолар. Уонна дьэ бу кэлэр чэппиэртэн саҕалаан ардах кэлиэҕэ. Бүлүү улуустарга. Бүлүү улуустарга эмиэ субуота өрөбүл күн түүнүн 0, 5 градус сылаас буолар. Түүнүн 11, күнүһүн 8 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥэ өттүгэр 1-2 градус тымныы, күнүһүн 8-4 градус сылаас буолар. Уонна дьэ бу Бүлүү улуустарга эмиэ чэппиэртэн саҕалаан чэппиэр пятница субуота ардахха илииһик. Аны соҕуруулар хаалуустарга, соҕуруулар архаалуустарга билигин эмиэ түүҥҥэ өттүгэр 1-2 градус тымныы турар, оттон күнүһүн 8-7 градус сылаас буолар. Сирэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 1-4 градус тымныы, күнүһүн 6-3 градус сылаас буолар. Дьэ уонна соҕуруулуу архаалуустарга бу өрөбүлгэ эмиэ күүстээх ардах. Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө билигин дьэ балайда ыһылыйан эрэр. Ол курдук өрөбүл күҥҥэ түүнүн 18 11 градус тымныы, онтон күнүһүн 0 12 градус сылаас буолар. Оттон сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥэ 4 9 10 градус тымныы, күнүһүн 6 7 градус сылаас буолар. Аны Дьааҥы улуустарга эмиэ биллэрдик сылыйан эрэ. Ол курдук түүҥҥэ 12 6 градус тымныы, күнүһүн 4 7 градуска тиийэ сылыйар. Уонна бу сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 6 0 градус буолар, күнүһүн 8-7 градус сылаас буолар. Уонна дьэ бу бэниэнньик күн эмиэ манна күүстээх хаар түһэр. Аны Халыма Индигир эҥэр улуустарга буоллаҕына билигин температура эмиэ түүҥҥү өттүгэр тымныы. Түүнүн 11-7 градус тымныы, күнүһүн 3-6 градус сылаас. Оттон сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 1 0 градус буолар, күнүһүн 7-8 градус сылаас буолар. Аны арҕаа Арктика улуустарыгар бу саамай тымныы улуус буолар. Бу хотугу муустаах муораттан сабдыалына манна ылыйара быдан. Билигин түүҥҥэ 4-9 3 градус тымныы, күнүһүн 2-3 градус тымныы. Онтон сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥэ өттүгэр 10 уонна 8 градус тымныы, күнүһүн 6-7 градус тымныы буолар. Аны дьэ күммүтүгэр эстиилэрбит симмиир бааллар. Онон дьэ бу күннэргэ бу 29 пятница уонна суббота күн, 30 күннэргэ үрдээх куһаҕан күннэр тураллар. Манна эстии күүстээх инньэ гынан дьиэттэн ырааппакка эрэ манна дьиэ тула сылдьан уонна эмкитин иһэр тахына бу күннэри этэҥҥэ араарыаххыт. Ол гынан баран дьэ бу первый, иккис, үһүс маайга үчүгэй күннэр тураллар. Сайдам санаалаах сахам дьоно, уол оҕо кутун ох оҥорон уох онноор кыбыммыт, кыыс оҕо кутун кыптыы оҥорон хаҥас хонноор кыбыммыт, иэримэ дьиэни тэрийээччи, көмүс ньээкэ уйан олохтооччу, таптал таҥарата, дьиэ кэргэн төрдө, айыыһыт ийэ кутун бэттэх көрөн бичикгин. Туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тускул билгэтин иһиттибит. Ити курдук оттон дьэ биһигини үтүө, сааскы, сынньалаҥ күннэр күүтэллэр. Онон үөрэ-көтө, чэгиэн, доруобай сылдьан күөх маай бырааһынньыгын көрсүҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Онуттан дьэ WhatsApp-ытыгар биһиэхэ илдьиттэр кэлэллэр да кэлэллэр, онон биһиги реклама тохтобул кэнниттэн хайаан даҕаны тохтоон ааһыахпыт, эһиги дьиттэргитин тиэрдиэхпит, чугас дьоҥҥут, доҕотторгут бүгүн ассырда эһигиттэн соһуччу илдьи тутаннар үөрүүлэрэ 100 бүк үксүөҕэ диэн биһиги эрэнэбит. Хомусчуттар дьэ болҕойуҥ, сотору кэминэн эһиэхэ аналлаах күрэх буолар. Ол күрэх туһунан биһиги кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн хайаан да билиэхпит. Онон биһигиттэн ханна да ыраатымаҥ. Ити сарданан күндү көрөөччүлэрбит, дьэтон эрдэ турбут киһи хайаан даҕаны хамсаныахтаах диэн мээнэҕэ эппэттэр. Оннук онон дьэ эбилигин саҥа уһуктубут көрөөччүлэрбит уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ, уонуттан эппитин чэбдэгирдэн Валерий Готовцевы кытары тэҥҥэ бииргэ хамсаналар оҥорохха. Үтүө сырданан дьарыктарбытын халҕаан иһэбит. Миин кытары уһуктун, хамсанан. Дьэ, атахпытын кэҥник арыйабыт бурдук. Уонна эргиэбит. Билигин бу упражнениелар атахпытыгар буолуохтара. Аныгынабыт бурдук сиспин көннөрдүм уонна бурдук аргыйа диэбит. Уманан тоҕуһан градус, бу атаҕым көнө, сиим көнө, тобукпутугар өйөнүөхпүтүн сөп, бурдугун аргыйа диэбит. Уонна олоро тиэбит кыратык. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Онтон биир өттүгэр. Оннук дьэрийдибит. Бу атахпын көннөрдүм. Бу атахпын тоҕу оҥоро сиспин көннөрдүм. Эми толпор өйөнүөхпүн сөп. Онно олоро тиэбин. Биир, икки, үс, түөрт. Онтон дитини Хас сырыа туох хамсанабын аргыайдык. Турабын биирдик. Биир, икки, үс, түөрт. Онтон иккис хамсаныбыт. Маннык турабыт, эмиэ атахпыт киэҥник турабыт. Быар ыабалаан атааспын эрийбэккэ аргыайдык хаҥас өттүөттүбүт. Тобукпар өйөннүм, испин көннөрдүм. Уонна тааспын аргыайда алларабаттыыбын. Бурдук өйөнөммүн аргыайдык түһэбин. Аны мен олоро түһэбин. Биир, икки, үс, түөрт. Биир өттүгэр эмиэнни гынабын. Бу тубукпар өйөннүм. Уонна биир өттө түстүм аргыайдык. Биир, икки, үс, түөрт. Онтон хыры айанын гынабын. Эрэ барабын биир, түстүм. Икки. Үс. Түөрт. Эп, аргыайдыгылабыт, аны билин бу, бу, бу жакам саныыбын. Илиилэ оҥоробун. Уҥа илиибин будду биэрдим, хаҥас илиибин будду биэрдим, уонна аргыайдык будду түһэр. Биир диэн түстүм. Онтон хаҥас илиибин биэрдим, бу диэки уҥа илиибэр диэки тастым. Икки бурдук түстүм. Икки төттөрү таары барабын. Үс. Түөрт. Биэс. Алта. Вот бу хамсаныылары наар оҥосто диэн дьиэҕитигэр чөл олоҕу тутуһун. Хой, үлэҕэр биитэр туох эмэ туһалаахха болҕомтоҕун уурарыҥ ирдэнэр. Эн бүгүн барытын кыайа тутар кыахтааххын. Кыраттан санааҕын түһэримэ, чугас дьоҥҥун кытта алтыһарыҥ санааҕын көтөҕүөҕэ. Оҕус, кыра аайы санааҕа ылларыма, бүгүн быһаарыныылартан туттун. Сүрүн дьыаланы быһаарарга тоҕоостоох түгэн сотору кэминэн үүнүөҕэ. Күн иккис аҥаарыгар чугас дьоҥҥун кытта ирэ-хоро кэпсэт, санааҕын үллэһин. Саҥа былааннары торумнаа. Игирэлэр. Күн бастакы аҥаарыгар хомуллан үлэлиириҥ арыый устук буолуоҕа. Суолтата суохтан санааргыыр, хомойор санааҥ киириэҕэ. Аттыгар эйигин өйдүүр-өйүүр дьон баалларыттан санааҥ көтөҕүллүөҕэ. Араак. Дьыалабай кэпсэтиилэргэ табыгастаах күн. Саҥа санааларгын үгүс дьон сэргиэхтэрэ. Сонун билсиһиилэр, көрсүһүүлэр күүтэллэр. Хахай. Тулуурдаах, дьулуурдаах буоларыҥ ирдэнэр. Кыраттан санааҕын түһэримэ. Үпкэ-харчыга сыһыаннаах дьыалалары табыгастаахтык быһаарыаҥ. Тус олоххор дьиэ кэргэҥҥэр барыта үчүгэй. Кыыс. Күн бастакы аҥаарыгар көрсөр ыарахаттартан чаҕыйыма. Улахан кыһалҕаны аҕалыахтара суоҕа. Эрэнэр чугас дьонуҥ көмөлөһүөхтэрэ. Бүгүн дьону кытта тапсан кэпсэтэр, алтыһар күн. Ыйааһын. Үлэҕэр боччумнаах буол, элбэх ситиһии күүтэр. Бэйэҥ сатабылгынан барытын кыайа тутар сүдү күүстээххин. Күн иккис аҥаарыгар дьиэ кэргэҥҥэр, чугас дьоҥҥор сыһыаннаах үтүө сонуннары истиэҥ. Баҕар, ханна эмэ айанныаххын сөп. Скорпион. Күн саҕаланыыта үгүс дьону кытта алтыһыаҥ, элбэҕи быһаарыаҥ. Күн иккис аҥаарыгар суолталаахха болҕомтоҕун ууран, бэйэҥ сатабылгын, талааҥҥын туһан. Киэһэҕин чугас дьоҥҥун кытта атаар. Охчут. Бүгүн дьон санаатыгар болҕомтоҕун уурума. Бүгүн дьон санаатыгар болҕомтоҕун уурума, суолтата суохтан тымтан, өһүргэнэн туруоххун сөп. Күн иккис аҥаара өрө көтөҕүллүүлээхтик ааһыаҕа. Эйигин сэҥээрдэр этиилэр, санаалар киириэхтэрэ. Киэһэҕин дьиэ кэргэҥҥин, доҕотторгун, чугас дьоҥҥун кытта атаар. Чубуку, күн саҕаланыытын туһалаахха ыыт. Саҥа саҕалааһыннар күүтэллэр. Күн иккис аҥаарыгар үлэттэн сынньанан, чугас дьоҥҥун, дьиэ кэргэҥҥин кытта алтыс. Кинилэри кытта сынньана таарыйа айаннаа. Күрүлгэн. Күҥҥүн саамай сүрүн дьыалаттан саҕалаа. Ону сарсыарда күүс-сэниэ баарыгар быһаарар ордук. Дьыалабай кэпсэтиилэр, көрсүһүүлэр олус табыллан ааһыахтара. Күн иккис аҥаара былааннаммыккыттан атыннык барыаҕа. Ол эрээри эн тутатына быһаарар дьоҕурдаах буолаҥҥын барыта санааҥ хоту табыллан иһиэҕэ. Балыктар, дьаныардаах буоларыҥ ирдэнэр. Бүгүн элбэҕи ситиһэр кыахтааххын. Күн бастакы аҥаарыгар мөккүөрдээх түгэннэр үөскүөхтэрин сөп. Күн иккис аҥаарыгар бэйэҥ сэҥээрэр үлэҕин ылсыаҥ. Эйиигин өр кэмҥэ долгута сылдьыбыт кыһалҕалар быһаарыллыахтара. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит отто дьэ хомусчуттар аан дойдутааҕы күрэстэри буолаары турар диэн эһиэхэ оттон биһасыардаттан сырдатабыт. Маныаха биһиэхэ аан дойду норуоттарын түмэлин уонна киинин дириэктэрэ, конкурс тэрийээччитэ Дмитрий Бестинов бу сарсыарда кэлэн ыалдьыттыыр үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Оттон Дмитрийтан бу конкурс туох сыаллаах соруктаах ыытылларый, онуттан дьэ кимнээх-кимнээх кыттаары бэлэмнэнэ сылдьалларый? Күн бэҕэһээ бу улахан уор комитет тэрээһин тэрээһини иилиир саҕалыыр уор комитет мунньаҕа буолан ааста. Бу манныттан бу председателя холбуйааччы Сергей Васильевич Местников иилээн саҕалаан ыытта. Бу манна тэрээһиммит биһини өссө идея быһыытынан үөскээн төрөөн таххыбыт кэмнэрэ биһиги өссө хүрбэ сылтан ыла бу тэрээһини олоххо киллэрэ сатыыбыт. Ол гынан баран ити кэккэ биричиинэлэри барытын бэйэҕит кэтээн билэн көрө сылдьаҕыт. Ыарыы да кэлэн турар, элбэх уларыйыылар да буолаллар. Ол чэрчитинэн Хүрбэ биир сылга буолуох ыытаары сылдьаммыт хэтинньийгэ тохтотон, ыарыттан сибээстээн тохтотон көһөрөн турабыт. Оттон бу быйылгы сылга биһиги тэрээһиммитин 16 17 бэс ыйыгар ыытар ыытар гына былааннаатыбыт. Бэҕэһээ бүтэһиктээх быһаарыныыны ылынныбыт. Уонна оттон бу балаһыанньаны олох туохха бигэргэттибит. Маны эргэттэн улуусанан тэрээһин улахан докумуоннарын бигэргэтиитин ылынныбыт. Ону бу тэрээһиҥҥэ уопсайа биһи аахырбытынан 42 киһи кэлэн кыттыыны ылыахтаах. Ол тас дойдуттан 14 киһи диэн ааҕабыт. Онтон ити 14 киһиттэн туга бу билиҥҥи харгыстаах кэминэн сибээстээн 11 киһи видеоконференц сибээсин өҥө кыттыаҕа, үс киһи манна кэлиэҕэ. Онтон Россия регионнарыттан 19 киһи кэлэн кыттыахтаах. 10 араас регионтан бу дьоннор бу миэстэтигэр кэлэн кыттыыны ылыахтара. Саха сирэ өссө былырыын отборочный тур диэни ыыппыппыт. Биһиги бу республика хомуш бастыҥ хомусчуттарын түмэммит. Манна 9 бастыҥ хомусчут республика чиэһин көмүскүү. Онуттан бу аан дойду виртуоз хомусчут виртуоз аатын ылар иһин туохха бу күрэххэ кыттыыга ааспыттара. Онон бу Саха сирэ 9 киһинэн кыттыыны ылыаҕа уонна аан дойдуттан кыттааччыларга хин биир холобура Россия да араас регионнарын кэтээн көрөр буллахына биир регионтан биирдиигин үчэ муҥутаан үстүүгин киһи кыттар. Онтон биһиги 9 киһинэн кыттыыны ылыахпыт. Күрэс хайдах быһыылаахтык барарый холобур ырыа үҥкүү киэнэ биллэр дьонтон хомус киэнэ хайдах барар бары таха-таха хомустуулар Дьэ мантыйбыт бу биһиэнэ сүрүн балаһыанньабыт уосанан төрүт үгэһи харыстааһын аан дойду норуоттарыгар баар үгэһи бу дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрии уонна ол кэһиллибэт кэһиллибэтин тутуһуу диэн. Ону бастатан туран икки үс ирдэбилинэн барыаҕа. Икки күн устата үс ирдэбилинэн аан бастаан хомусчуттар тахханнар бэйэлэрин бу үгэс буолбут ньымаларыгар олоҕураннар тардыахтара хомуһу. Онтон тута ити же туох ити же түһүмэххэ кинилэр бу иккис көрүҥүн импровизация диэни бэйэлэрэ били айан толорооһуннарын көрдөрүөхтэрэ. Салгыы финалга ааспыт дьоннор бу манна бу аан дойдуттан түмүллүбүт жюри тугунан этиитинэн экспромт диэн бу холобура эйиэхэ бу хорудах биэрэллэр кумааҕыга эн манныгы бука баһалса бу теманы арыйан көрдөр эрэ диэн хомуһунан тардан арыйан көрдөр эрэ диэн биэриэхтэрэ. Ону ол ону дьэ ол наһаа уустук түһүмэх. Ону дьэ эн төһө айымньылаахтык, төһө итэҕэтиилээхтик, төһө уустаан ураннаан тардаҥҥын дьону итэҕэтэриҥ ол эмиэ биир улахан дьыала. Ол дьэ үс түһүмэҕи кинилэр ааһаннар ити да үрдүк үрдүк тугу көрдөрүөхтээхтэр, оонньуу таһымын көрдөрүөх, тардыы таһымын көрдөрүөхтээхтэр. Дьэ хаһан тирэһинэбит отон итинник өттүн тас өттүттэн кэлэннэр бу биһиэхэ хомус күрэҕэ кытталлара таах иһигэр очутугар туох уолталаа бу биһиттэн дьону түмэ сатыыбыт туу Биллэн туран, биһиги музейбыт төрүттэммитэ отуттан тахха сыл буолла. Бу музей уонна киин төрүттэниитигэр биир бастакы улахан суолта буолбут тэрээһин 91 сыллаах аан дойду иккис международнай конгресс этэ. Бу конгресска Хомус Уйбаан, Иван Егорович Алексеев уонна американец Фредерик Крейн диэн Дьон бу эмиэ тэрээһин балаһыанньатыгар күрэҕи күрэҕи киллэриэххэйиҥ диэн аан бастаан бу күрэх уолунна төрүттэнэн турар. Бастакы хастаах виртуоз хомусчуттар ити Спиридон Шишигин, Бүөтүр Оҕотоойоп, Федора Гоголева ити дьон ааттарын биһиги итиннэ киэҥник истэн турабыт. Бу аан бастакы хастаап хомусчу виртуозтар не тоҕус киһини талабыт. Онтон салгыы хүрбэ сыл буолан баран ити тэрээһини бу Саха сиригэр эмиэ ыытан турабыт. Онно ити бастакы тэрээһин кэмигэр маннык неформальный сүбэлэһии турар. Өскөтүн бу конгресстар ыытыллар буоллахтарына маннык күрэхтэһии Саха сиригэр эрэ барыахтаах диэн. Онтон биһиги ити градацията наһаа уһун. Дьон холобура хүрбэ сыл устатыгар бу айар талааннаах киһи киһиэхэ эмиэ үлэлииригэр эмиэ үрдээх ыарахан уустук. Онтон биһиги төһө кыалларынан градацияны кыччата сатааммыт 11 сылга ыытылыннаҕа дии. Ол кэнниттэн дьэ бу чэ 11 сыл буолан бараммыт биһиги бу бу тэрээһини эмиэ хат тэрийэн эрэбит. Бу аан дойду международный конгресс фестивалын кытта тэҥҥэ ыытыллар тэрээһин буоллаҕа билигин конкурс диэн олох туһунан эрэ барар тэрээһин буолар. Дьэ. Билигин ото бигини эдэр ыччат эмиэ көрө олорор буолуохтаах аҕам хаастаах дьон эйигиттэн элбэхтэ иһиттим Дмитрий тардар диэни. Хомуһу тардар диэн этиэхтээхтэр да эһэпкэ хайдаҕы. Отон хим бир хомуһу тардар диэн тем хүннүнэн туттаһатыбын мин бэйэм тус бэйэм. Онотон оонньуур диэн уосы өйдөбүлэ киэҥ. Холобура араас тугунан барытын оонньуохха сөп, ол гынан баран хомуска били оонньоон дуу, хайаан дуу сыһыаннаһыы буолбакка, киһи ордук бу инструмены тардан, холобура баяны эмиэ тардаллар иин баттаманна гитараны охсон, ити курдук туһааннаан этиэххэ наада диэн өйдүүллэр. Дьоттон бүгүн астыта биһи хомус тыһан хайаан даҕаны истиэхпитин наада диэн биһиги хандыыбыт ол курдук кылгас реклама тохтобул кэнтэн ол эһиэхэ баар буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ үтүө сарсыарданан санатабыт биһиэхэ аан дойду норуоттарын түмэлин уонна киинин директора конкурс тэрийээччитэ Дмитрий Бестинов кэлэн биһиэхэ ыалдьыттыылар оннуттан дьэ грант туһунан биһи кэпсиирбит хаалла. Дьэ манна биһиги быйыл үрдээх кылгас кэм иһигэр үлэлээммит президентский фонд культурных грантов диэҥҥэ кыттаммыт бу тэрээһиммит финансированиетын биир биир улахан аҥарын онон быһааран олоробут. Онон бу тэрээһиммитигэр биһиги этэргэ дылыттан финансовай кыһалҕаны улаханнык көсүөхтаахпыт диэн былааннаахпыт. Дьэ онтон хомуспутун истиэххэ була күндү көрөөччүлэр. Хомус киһини эмтиир дииллэр, онно таһасырдаттан хэрээт ылабыт. Оннук саха дьонугар оннук чугас буолан, оттон аан дойду норуоттарын түмэлин уонна киинин директорын хомустаабытыттан отто өссө сүүс бүк бар уйулҕа күүһүрэр буолуохтаах. Ити курдук хомус алыптаах тыһынан бүгүн сырдаҕытын саҕалааҥҥыт, туруккут бөҕөргөөн, саха дьолу быһытынан дьэ үгүһү бу күҥҥэ ситиһиэххит диэн биһиги эрэнэбит. Дмитрий кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Онуттан бу буолаары турар тэрээһини үрдүк таһымнаахтык ааһарыгар уонна хайаан даҕаны тыл ыалдьыта кэлэхтэрэ биһиэхэ эмиэ кэлэн барыахтара диэн биһи эрэнэбит. Оннук бартын сырдата кэпсии туруохпут. Сеп дьонтон бу Фотолайф суһаллык полиграфия өҥөтүн оҥорор киин ыам ыйын тохсус күнүгэр буолар бессмертный полк өлбөт үйэлээх полк хаамытыгар транспараннары оҥорор сыаната удамыр ыйааһына чэпчэки. Оннук оттон дьэ билсэ төлөпүөҥҥүт 8 94 102 4 08 адрестара Лермонтов улууста 98 нүмердээх дьиэтэ Прометей атыы киинин иккис мэндиэмэнэ Фото Лайф оперативнай полиграфия ити курдук эһигини күүтэр. Онуттан маай бырааһынтара чугаһаатылар, маныаха оттон эһиги бары дьэ бу бэлэм бу курдук эһиги сууламмыт, хайытыллыбыт кураанах оттук мас атыыга Ростор, Айгуль, Мясной двор уонна тон хосторг маҕаһыыннарга таҕыста. Шашлык плов астырга саамай барсар, тутарга хабарга дьоҕус, тас суутун рожу курдук туттаҕа тиһигэр чыппаана уонна испиискэ барыта баар. Ити курдук дьэ билигин кэмҥэ оттук маһы эһиэхэ анаан ити курдук оттон бэлэх оҥоруохтарын сөп, онутун эһиги удамыр хыанаҕа миэлыаххытын сөп буолар. Отто билигин салгыы республика сүрүн сонуннара. Эфиргэ сонуннары көрөҕүт үтүө сырдынан. Ил Түмэн 37 уочараттаах пленарнай мунньаҕар норуот депутаттара 32 боппуруоһу көрдүлэр. Манна Ил Дархан Айсен Николаев кыттыыны ылла, хас да сокуоҥҥа саҥа этиилэри көтөхтө. Бэбиэскэҕэ бастакынан нолуок бэлиитикэтин туһунан сокуоҥҥа уларытыылары өрөспүүбүлүкэ бюджетыгар көннөрүүлэри киллэрии тула ырыттылар. Бу икки сокуон барылын бүтэһик ааҕыыга ылыннылар. Ил Түмэн бюджет, үп-харчы, нолуок уонна сыана бэлиитикэтигэр бас билии итиэннэ приватизация боппуруостарыгар сис кэмитиэтин председателэ Юрий Николаев эппитинэн, докумуоҥҥа сүрүннээн дьоҕус уонна орто урбааны итиэннэ санкцияҕа хаарыйтарбыт бөдөҥ промышленнай тэрилтэлэри өйөөһүн киирдэ. Санкцияны утары мераларга ровно сөп түбэһэр бюджет буолла. Дохуот өттүттэн эттэххэ, 4,9 миллиард эбии көрүлүннэ, итинтэн 4,5 миллиарда ороскуокка барда, 500 миллиона дефициты кыччатааһыҥҥа барда. Бу отон улахан холобура сууммалар эдэр буоллахха, бу хамнаһы үрдэтээһиҥҥэ миллиард 4,5 миллион барда. Итиннэ этиэххэ наада бу биһиги кредити биэрэр тэрилтэлэрбитигэр Алмаз эргиэн бааҥҥа 1 миллиард устаабыгар эбии көрөммүт 6 миллиарды ылыахпыт диэммит эрэнэбит. Бу объем кредит объемугар биллэрэ бул 6 миллиард чааһынай дьоҥҥо даҕаны уонна тэрилтэлэргэ даҕаны. Суут бириистэптэрэ сулууспалара сылга иккитэ дьон быраабын уонна иэһин туһунан өйдөтөр аахсыйаны тэрийэр. Исписэлиистэр бу күннэргэ нэһилиэнньэҕэ араас өҥөнү оҥорор Мин докумуоннарым кииҥҥэ тиийэн үлэлииллэр. Кинилэр көмөлөрүнэн дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба өҥөтүгэр кредиккэ төһө иэс ааҕыллыбытын, тимир көлө ыстыраабын уонна да атыны билсиэххэ сөп. Маны тэҥэ иэстээх дьоҥҥо быраап, эбээһинэс тула көмө, ыйыы-кэрдии биэрэллэр. Итиэннэ кредити хайдах сабары, болдьоҕун төлөбүрүн уһатыы туһунан кэпсииллэр. Дьоҥҥо этиэтибит электронный ресурс, портал нөҥүө кинилэр бэйэлэрин судебнай приставтарыгар кэлэннэр приемҥа суруттарыахтарын сөп. эбэтэр сайабылыанньа суруйан хаалларыахтарын сөп. Ханнык баҕар киһи бэйэтин иэһин билиэн баҕарар буоллаҕына, банк данных нуччалыы эттэххинэ банк данных исполнительных производств диэн баар. Онно киирэннэр бэйэлэрин ааттарын-суолларын суруйаннар бэйэлэрин иэстээхтэрин да уһуохтарын да туһунан билиэхтэрин сөп информацияны. Ону таһынан дьон исполнительное производство хаамыытын туһунан билиэн баҕарар буоллаҕына, кинилэр госпортал нөҥүө суруттараннар, ол эбэтэр подпискалананнар, исполнительнай производство хаамыытын туһунан билиэхтэрин эмиэ сөп. Үөһэ Бүлүүлэр история кэрэһитэ буолар сүүнэ хартыынаны бэлэх туттулар. 100 сыл аннараа өттүгэр саха норуотун бүттүүнүн бастакы учредительнай сэбиэтин съеһэ ыытыллыбыта. Россия худуоһунньуктарын сэбиэтин чилиэнэ, живописец Федот Макаров съезд кыттыылаахтары түспүт хаартыскаларыттан улахан иэннээх болотунаҕа үйэтитэн уруһуйдаабыт хартыынатын Исидор Барахов дойдутугар бэлэх уунна. Хартыына 3 метрэ 30 сантиметр кэтиттээх уонна 2 метрэ үрдүктээх. Биир сыллаах үлэ өрөгөйдөөх бырааһынньыктар кэмнэригэр Үөһээ Бүлүү нэһилиэгэр айаннаан тиийдэ. Манна балаана 68 делегат киирдэ. Оны ити 68-ын бартым буллубут. Оны ити махтаныахха баҕарар бу историяны үчүдүк чинчийбит ити Наумов Дмитрий Федосеевич өҥөлөт көмөлөстөһөп. Ити кини бу дьоннору булан хайаан. Оро дьоннор көс биллибэттэр этэ. Ити үчү чопчулаан, кини көннөрөн иннэн. Şu ити дьарыктаммыт эбит. Оны ити билин биир эрэ киһи билин биллибэт манна бу хартына. Унаатын барыта биллэр биллэр дьоннор. Хасырдааҥы сонуммут итинник этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр сонуннарга махтанабыт. Ото биһи биэрибитин салгыыбыт, ол курдук Дьокуускайга Норвежская быыстапка дьаарбаҥка үлэтин салгыыр. Манна эр дьоҥҥо уонна дьахталларга аналлаах соннор, пааркалар уонна да атын таҥас-сап барыта баар. Бу дьаарбаҥкаҕа биһи коллегабыттарытта. Дьокуускай куорат килбэйэр киинигэр Саха экспоцентр атыы-эргиэн киинин бэһис мэндиэмэнигэр ардахха хаарга кыһаммат 0 кыраадыстан 5 кыраадыс тымныыга диэри тулуйар дубленкалар, норвежский уонна немецкий пуховиктар онтон да атын эр киһиэхэ уонна дьахтарга аналлаах билигин кэтэр сон арааһа 72 размерга диэри улахан Союз императоров рф компания дьаарбаҥката саҕаланна. Компания занималась ввозом верхней одежды. Биһиги компаниябыт Скандинавияттан, Америка холбоһуктаах штаттарыттан уонна Канадаттан ичигэс таҥаһаҕалар. Билиҥҥи балаһыанньаны сибээстэн компаниябыт Европаны кытта үлэлээн бүттэ. Россия улахан ырыынак, онон кожа, Аляска ичигэс таҥас аҕаларбытыттан аккаастаммыппыт, кинилэргэ охсуулаах буолуоҕа. Россияҕа аҕалбыт ассортимеммытын компания оҥорон таһаарааччы сыанатынан атыылыыр, билигин сыананы тутан турабыт, инникитин маннык удамыр сыана ханна даҕаны суох буолуоҕа. Дьокуускай куорат олохтооҕо Светлана Колпакова бэйэтигэр сөпкө олорор удамыр сыанаҕа таҥас көрдүүр ыарахан диэн кэпсиир. Быыстапкаҕа кэлэн бэйэтигэр сөп түбэһэр, сааскы таҥаһы ылан үөрүүтэ муҥура суох. Я рекламу увидела на подъезде. Такая красочная реклама. Дьиэм подъеһыгар дьэрэкээн өҥнөөх рекламаны көрөн кэлэн көрөргө сананным. Дьиҥэр, оччо-бачча быыстапкалары сэҥээрбэппин эрээри манна кэлэн бэйэбэр сөп түбэһэр куртканы ыламмын астынан турабын. Она как-то прям вот в топчик легла. И к ботиночкам, в общем, я очень довольна. Атыыһыттар этэллэринэн, курткаларга иһинээҕитэ перо, био уонна бөрбүлүү түүтэ буолан сылааһы үчүгэйдик тутар, тымныыны киллэрбэт, өҥө-дьүһүнэ барбат, өр сулууспаларын мэктиэлииллэр. Кэлбит дьон чэпчэки сыанаҕа бэл диэтэр икки таҥаһы ылаллар. Нордическую выставку я попала совершенно случайно. Норвежская выставка түбэспиччэ бэйбэр курка ыллым. Сыаната удамыр. Астынным. Вот, и ценами я очень довольна. Дьаарбаҥка Дьокуускай куорат олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар муус устар хүрбэ сэттис күнүттэн ыам ыйын маҥнайгы күнүгэр диэри сарсыарда уон чаастан киэһэ аҕыс чааска диэри тохтобула суох үлэлиир. Саха экспоцентр атыы-эргиэн киинин бэһис мэндиэмэнигэр билигин 5 70% чэпчэтии биллэриллэн турар. Дьулус Иванов, Андрей Асекритов, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ бу нэдиэлэ ханнык саҥа кинигэлэр таҕыстылар диэн эһиги сэҥээрэн көрөн олорор эбит буоллаххытына, айар кинигэ кыһатын рекламаҕа дьылын салайааччыта Анисия Неустроева бүгүн биһиэхэ кэпсии кэллэ. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан. Дьэ ханнык кинигэлэр Эһиэхэттэн бу сабыс саҥа тахсыбыт кинигэни илдьэ кэллим. Александр Седалищев «Отцова ноша» диэн эр дьон араас эр дьон образтара хомуллан киирбит кэпсээннэрдэ кэпсээннэр уонна сэһэннэр киирбит хомуруунньуктара. Олох киһи биир тылынан ааҕан кэбистэ. Манна булчуттар, байыаннайдар араас олох түгэннэригэр хайдах ыарахан балаһыанньаттан тахсаллара, таптал туһунан онтон эр дьон доҕордоһуутун туһунан сүрдээх үчүгэй кэпсээннэр киирбиттэр. Эр дьоннор эрэ буолбакка, бу дьахталлар эмиэ ааҕыахтарын сөп. Мин олох наһаа биир тылынан сөбүлээн тураммын аахтым. Айар кинигэ кыһаларыгар, кинигэ маҕаһыыннарыгар атыыга таҕыста. Хайаан да кэлэн ылын, олус бэртээхэй кинигэбит нуччалыы тылынан. Онтон бу түөрт саха сирин чулуу уолаттарын туһунан кинигэлэри аҕаллым. Таатта оҕото Дьаралыктыйа Былатыан диэн оттон бу эмиэ соторутааҕыта тахсыбыт кинигэ. Платон Алексеевич Ойуунускай туһунан кини аймахтарын, доҕотторун, бииргэ үлэлээбит дьоннорун уонна соратниктарын диэххэ сөп да кинилэр ахтыылара хомуллан киирдилэр. Научнай тылынан буолбакка олус киһиэхэ тиийимтиэ, олус уус-уран боростуой диэбиккэ тылынан суруллубут туохтар айымньылар киирдилэр. Онон бу оҕолор эмиэ ааҕыахтарын сөп. Холобура бу республикабыт оттон күнүгэр арааһа оскуола оҕолоро, эдэр дьоннор да интэриэһиргээбиттэрэ буолуо. Кинилэр ити кинигэни ылан ааҕаллара буоллар олус бэрт буолуо этэ. Оттон онно бу Урсик диэн эмиэ уус-уран айымньы. Бу буллаҕына Эдуард то есть Константин Неустроев Урсик эмиэ бу сахабыт сиригэр сэбиэскэй былаас олохтонорун туһугар турууласпыт киһи буолар, олус эмиэ сүҥкэн оруоллаах киһи. Кини туһунан элбэх киһи билбэт. Бу кинигэҕэ кини туһунан олус үчүгэйдик кэпсээннэр хомуллан киирдилэр. Онон эмиэ ааҕын, билин. Онон бу киһи бу олоҕо олус ыарахан этэ. Тиһэҕэр кини өлөрүллүбүтэ. Онон оттон кэпсээнэ олус интэриэһинэй. Дьэ. Аны турантан бу Максим Амосов оҕо сааһа диэн эмиэ соторутааҕыта кинигэ тахсыбыта. Бу туох кинигэний диэ Нам улууһун администрацията уонна айар кинигэ кыһата күрэх тэрийэн ыыппыппыт ааспыт сылга. Манна буоллаҕына суруйааччылартан саҕалаан устудьуоннарга тиийэ дьоннор араас кэпсээннэри оҕо саас Максим Амосов оҕо сааһын туһунан кини олоҕун үөрэтэн бараннар кэпсээн суруйбуттара уус-уран. Онно кыайбыт 11 үлэ манна хомуллан киирдэ. Манна эмиэ олус үчүгэй Максим Амосов оҕо сааһын туһунан дьиҥнээх курдук кэпсээннэри ааҕыахха сөп. Үчүгэй дии бу. Онтон бу Исидор Барахов туһунан кинигэни эмиэ кэллим. Бу кинигэ бу киһи эмиэ олус чулуу киһи буолар. Бу киһи туһунан эмиэ бары билиэхтээхпит дии саныыбын. Бу маннаттан научнай-публицистическай статьялар араас ахтыылар киирдилэр. Олус үчүгэй өттө баһапсыҥа килигер биһиттэн көрдүбүт. Онуттан бу хайы үйэттэн бу атыыга баар кинигэлэр эмиэ бааллар. Онон айар кинигэ кыһаларыгар хайаан даҕаны ыалдьыттааҥҥыт бу кинигэлэри ылаарыҥ. Анисия кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабыт. Махтал. Уонна төкүндү көрөөччүбүт айар сайтын нөҥүө эһиги ыллаххытына чэпчэтиилээх буоларын санатабыт. Оннук. Себатта билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн хайаан да көрсүөхпүт. Кэлэр биһиги түһүмэхпитигэр эмиэ олус элбэх интириэһинэй сюжеттар баар буолуохтара уонна ыалдьыт ким кэлэр эбитий, ону эһиги реклама кэнниттэн эмиэ билиэххит. Ымыйа эйиэхэ тугу санатарый? Үөрэх бүтүтүн, үлэлиэххэ наадатын. Майские были праздники баллар будто ол курдук диэххэ. Буну туох диэххэ 9 мая парадтар шариктарынан хаамаҕа хаамаллар эйген. Үлэ? Үлэлиир буолан. Тугун атарыйда. Хайыҥҥы даарырын санатар. Ээ, оҕордоҕунааҕытын санаттар. Урут үрдүк көдьүүстээхтик барар этэ. Первый май. Төрөөбүт күнүм уонна сайын уонна туох буолар это саас буолар уонна то сайын то үүнүтэ буолар. Саас, сылаас, өрүс барар, төрөөбүт күнүм буолар. Шашлыки. Саас кэлиитэ Ол өрүүр күннэргэ эн туох былааннааххыный? Үлэлиибин. Бэйэм дьоннорбун, доҕотторбун кытта күлэйдиибин. Бу өрөбүллэргэ мин даачама таххан, даачама хомунан, хайыҥа бэлэмниэм этэ. Бу хотун дьиэ кэргэмим кытта атаарым, тохтолохон булан хоп. Саха сиринэн даачалаах дьоннор үлэлэрэ элбэх буоллаа дии. Ону тэҥинэн таххан даачаны хомуйуу, сир аһыгар эмиэ маннык оҕурсу иһин олордуута, иһин диэбит курдук. Дьиэбэр бараммын туохпун тэлгэһэбин ыраастыам, полюбак. Ата үлэ, уонна кыратык сынньалаҥ диэбит курдук. Мин иһин биир оттон үлэ сайкы үлэлиир киһи быһыытынан иһин биир үлэ бара турар диэбит курдук. Ити курдук ыам ыйын дьэ бырааһынньыктарыгар дьон-сэргэ тугу гынарын биһиги көрдүбүт, былааннарын иһиттибит. Ото биһи биэрибитин салгыбыт ол курдук улуустар иккэрдилэригэр уопут атастаһыы, бииргэ кыттыһан биир кыһалҕаны быһаары бу күннэргэ үүнэлэригэр сайдаларыгар олук буолар, ол курдук Тааттаҕа бу күннэргэ Чурапчы улууһун күнэ буолан ааста. Бу туһунан кэлэ сюжекка көрүөххэ. Боотур уус саҕаттан саха норуота киэн туттар дьоһун дьоно түөлбэлээн олохсуйбут Чурапчы уонна Таатта улуустарын дьоно-сэргэтэ күн бүгүнүгэр дылы ситимнэрин быспакка бииргэ түмсэн кэллилэр. Ол курдук бүгүн Чурапчы нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтата Таатта улууһугар Былатыан Ойуунскай аатынан норуот айымньытын дьиэтигэр Чурапчы күннэрин тэрийдилэр. Манна минньигэс астаах Чурапчы ТХПК бородууксуйатын Маарыкчаан потребобщество уонна урбаанньыт Ульяна Заровняева бурдук ас арааһыттан атыы-тутуу дьаарбаҥкатын ыыттылар. Ону тэҥэ Утум дьиэ иһинэн үлэлиир уран тарбахтаахтар ураты оҥоһуктарын быыстапкатын дьон-сэргэ хайгыы көрдө. Киэһэтин Айлан сынньалаҥ киин режиссера Василий Николаев туруорбут Дьол хараҕын уута театрализованнай дьүһүйүүнү уонна Чурапчы ыччата кыттыылаах кэнсиэри көрдөрдүлэр. Биһиги бу өрөбүлбүт наһаа сэргэхтик ааста. Элбэх паайа чаттардаахтар эбит, бары талааннаах паайалар эбит, минньигэс паайа торт сиэтибит. Чурапчы ыччатыттан наһаа астынным. Бу кыргыттара талааннаахтарын, бу уолаттара талааннаахтарын. Ити спектакли эдэр улаатан эрэр уолаттарга көрдөрүөххэ наада эбит дии санаатым сөп. Бу биир кыра сыыһа хардыыттан да киһи олоҕо хайдах баара куһаан өттүгэр салаллыан сөп. Доҕордоһууну сыаналыахха наада эбит диэн наһаа үчүгэй спектакль туруорбуккут олох актуальнай баҕайы. Аны бу ырыаһыттарын олох Чурапчы эдэр ыччатыгар истиҥник махтанабыт. Биир үтүө күнү бэлэхтээбиккитигэр. Маннык көрсүһүүлэр ыаллыы сытар улуустарга уопут атастаһыыга, ону тэҥэ уопсай кыһалҕалары быһаарыыга олук буолар. Биһи бу Ытык Күөл нэһилиэгин администрацията кытта бу үрдээх элбэх оттон кыһалҕалаах боппуруостар бааллар. Ол курдук уу да бырахтарыыта, бу сухой мусор да таһыыта, ону таһынан ити ыттар дааны боппуруостара. Итини барытын оттон сиһилии биһи үрдээх үчүгэйдик кэпсэттибит. Маннык Нэһилиэктэр икки ардыларыгар опыт астаһыыта уонна оттон бу кыһалҕаны быһаарсыы үрдээх наадалаах. Биһиги сыллата бу маннык тэрээһиннэри өссө оҥоро туруохпут диэн баҕарабыт. Бу курдук Ытык Күөл уонна Чурапчы нэһилиэктэрин көрсүһүүлэригэр дьон-сэргэ дуоһуйа сынньанан, элбэҕи билэн-көрөн, биир үтүө күнү атаардылар. Ольга Ноева, Анна Семенова, Саҥа күн, Чурапчы. Эн сулускун күрэс финалыгар аастылар. Михаил Спиридонов, Үөһээ Бүлүү. Таня Ющенко, Дьокуускай. Петр Пестеров, Хаҥалас. Сардана Приходько, Чурапчы. Яна Седалищева, Амма. Ити курдук хасын эн сулускун хетте чааска бүтэр финала буолар диолог. Онон хасын хетте чаастан холбороҥут көрөөрү муҥутуур кыайыылаах ким буолар эбитий? Дьонуттан Саха Республикатын үтүөлээх артыыската рекордсменка Лариса Троева саҥа рекорду олохтуоҕа бу кини баттаҕыттан баайыллан 16 мэндиэмэннээх дьиэттэн түһүөҕэ. Биһи ханаабытыгар ыам ыйын иккис күнүгэр киэһэ түөрт чаастан көрөөрүҥ билигин кэлэр материалга олохтообут рекордтарын сыдатабыт уонна тоҕо кутталлаах трюктары оҥороруй Дьулус Иванов билистэ. Атырдьах ыйыгар Москва уобалаһын Новинка аэродромугар Саха сирин үтүөлээх артыыската Лариса Троева тута үс Россия рекордун олохтообута. Кини иһин үрдүнэн бастаан матасыыкыл барбыта, маһа мутуктаах буолан тостубута. Лариса Троева кыраннан бүтэһик тэрээһинэ буола сыспыта. Эрээри көстүүмэ алдьаммытыгар ордук долгуйбута уонна сыалын син биир ситиспитэ. Хаптаһын тостубутун кэннэ тохтото сатаабыттарын Лариса буолумматаҕа. Массыына ол кэннэ иһинэн кырдьыгый сөмөлүөт туораабыта. Мин үөһээ крыша үрдүтүгэр турабын, ортоку. Хаамы крыша ортотугар үөһэ. И миэхэ баттахпын бу билигин эрдэ баттахпын холобура өрөллөр быанан. Ол быаны ылан альпинистар тростарыгар баайабыт. И ол троһунан альпинист түһүөхтээх хааллара. Күн доҕоттор, Лариса Троева түһэр дьиэтэ бу турар. Рекорд олохтуур дьиэтэ ыам ыйын иккис күнүгэр биһиги ханаалбытыгар көрөрбүтүн умнумаҥ. Онтон ыам ыйыгар Дьокуускай куоракка эрэ буолбакка, бүтүн Хака сирин үрдүнэн сорох сиринэн оттон тыаллаах буолааччы билигин холобур киин куоракка 2-7 метрға диэри түргэннээхтик тыал үрэр. Онтон ыам ыйын иккис күнүгэр бу тыал биһиэхэ мэһэйдээбэт ини диэммит эрэх-турах саныыбыт. Онута дьиэбит Дьокуускай куоракка билиҥҥи туругунан саамай үрдүк дьиэ буолар. Мин маннык эмискэ баа бэйэтэ киирэр. Үөһэттэн диир курдук да бир маннык маннык оҥор диэн. Ол кэмҥэ мин олох оҥорох суохтаахпын. Ол кэмҥэ мин бүтүннүү организмым барыта онно бэлэм сылдьар. Ханнык даҕаны балаһыанньаҕа мин сыл туруоруммут булахпына мин өттүбүттэн, лично мин бэйэм өттүбүттэн улахан тыпытыл туох буолбат, эчийии да туох да тахсыбат диэн 100% этэбин. Тытыттым диэххэ. Лариса Троева Россия хас да рекордун олохтоон турар 2011 сыллаахха бэс ыйын 12 күнүгэр кини баттаҕынан Демьян Бедный теплоходу 5 метрэ соһон аан дойду рекордун олохтоон турар. Билигин үрдүк этээстээх дьиэттэн түһэргэ альпинистары кытта бэлэмнэнии үлэтэ барар. Мин биир ким эрэ баар булуохтаах буоллаҕа дии. Хороҕор мин бэйэм эмиэ санаан ылабын, хоньуйан ылабын. Тоҕо бу именно мин диэн. Но иһин биир ким эрэ баар буолуохтаах була инник оҥорор. Лариса Троева бу рекордун өрөспүүбүлүкэ 100 сылыгар аныыр биһиги көрөөччүлэрбит быһа эпииргэ ыам ыйын иккис күнүгэр түөрт чаастан көрүөхтэрэ. Бу кэнниттэн Москваҕа Останкино телебашняттан түһэр санаалаах бу башня үрдүгэ 504 метрэ. Дьулус Иванов, Андрей Рукавишников, Алексей Апросимов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги баарын эм туһунан бу билиҥҥи буола турар санкцияларга эм туһунан общественник кэлэн кэпсээбит буоллаҕына биһиги бүгүн эдэр режиссер дьэ киинэ эйгэтигэр дьэ билиҥҥи кэмҥэ хамсааһын хайдаҕын кэпсэтэ, ырыҥалаһа Петр Хикины ыҥырдыбыт үтүө сарда дорообо. Үтүө сарда. Петрыттан билигин дьэттэн санкциянан биллэрин курдук олох арҕааҥы дойдулар киинэлэрин көрдөрөргө боптулар. Маныхыттан билигин дьэ биһиэхэ дьэ туох түгэн тосхойдо инньэ гынан? Биир туттан көрөр буоллахпытына контент да киинэ хэттон бырыһаны практически ох болан хаалла. Россия үрдүнэн кинотеатрдарбыт сеткаларын халан бэр көдөрө киинэр хоох болан хаалар. Онтон халтаан экономически получается мегарахан болан кирен бара. Өлбөхпө кинотеатрдар онтон халтаан хабыллаллара була скорее всего. Ситуация олорор элек буоллаҕына. Биириттэн көрдөххө, саха киинэтигэр эмиэ плюстаах буолуон сөп. Но биһи сыл иһигэр ынырык түргэнник өлөхпө киинэҕэ устар кыахпыт суох. Но төһөнө эмит устан баран предложение оҥорохпутун сөп диэн. Куһаҕан үчүгэйдээх диэн этэллэр дьол эбэтэр б киинэни устуута хайдыан сөп буоллаҕа дии. Ону эн ханыаххар дьон бу саха киинэтигэр бэйэбит устубут киинэбитигэр төһө сылдьалларый? Холобур билигин араас ити киинэлэри оҥорон уруккулары да буоллун тиһыртынараллар онно холобур эһиги киинэ эйгэтигэр сылдьар дьон иһин кэпсэтиһэр буолуохтааххыт. Маныаха хайдаҕай наһаа дьон саха киинэтигэр бэйэбит киинэ оҥорон таһаарар киинэлэрбитигэр төһө сылдьаллар эбитий? Олус үчүгэйдик сылдьар этилэр. Билиҥҥи ситуацияҕа хаамай өссө улахан минуспут диэн афиша ект.ру буолан хаалла. Дьоннор бары онон эрэ киирэн көрөр этилэр. Ханна туох буола турарын, ханна киинэ баарын. Даже киинэ ылбаха любой мероприятие туох буоларын барытын оннура көрөр этилэр. Онтон ылтан билигин хайдах да билбэт буолан хаалдым. Батыры уже көрдүүр буоларбыт буолуо. Ханна туу көрөрбүт хөптөн ол проблема. Ити көрө олоробут диэн устубут киинэҕин бу аан бастакы устубут киинэҥ режиссердаан таһаарбыт Күлүк хомус диэн ааттааҕыт. Бу киинэни үгүстэр көрүп буохтааххыт. Мен бэйэм эмиэ көрбүтүм. Бу хомус булан ылал уол батта. Дьэ, онтон иккис киинэҥ бу соторутааҕыта ити Аскалон Павловтааҕы кытары уһуллубут киинэҕин эмиэ сүрэхтэнитэ буолбут. Манна холобур киинэни оҥорон таһаараргытыгар бачча дьон сылдьыахтаах диэн маннык эрдэттэн оҥороҕут дуу? Ырыҥалаан көрөҕүт. Ырыҥалаан көрөҕүт дуу хайдаҕай? Көрөн, буоллаа. Киинэни туох гынаар холобур эһиги устаҕат холобур ылан көрдөхөттө бу хахалыы киинэни. Дьон элбэх киирдин каассаны хомуйаары дуу эбэтэр хайдаҕай? Туора санааҕын этээри дуу? Биир өттүнэн көрбөппүт. Харчы өттүн, конечно, көрөбүт. Тойдорго биһи дальше устуохпутун эмиэ надо устуохпутун баҕарабыт. Онтон тугатын хайыахтаахпыт умайан хаалбах гына диэххэ да. Онтон биир өттүттэн туор идеяларбытын, туора ханаабытын эмиэ угабыт. Биир өттүттэн эмиэ саха киинэтин эмиэ развивайдыахпытын надо буоллаҕа дьэ. Хайыннарар курдук. Хайыннаран, саха тылын более распространяет. Ну, дополнительно тыллаахпын бэйэм. Вот холодное золото эмиэ киинэҥ арбарта нуччалыы. То есть нуччалыы хаҥарар дьоннор эмиэ көрдүннэр диэн сыаллаах этим. Дьон хайдах киинэни интириэһиргээн көрөн кэлэрэ. Холобур, барыта маннык наһаа элбэхтэр ытааччылар дьэ. Наһаа бу холобур устаргытыгар эһиги хахалары иһэр аһыыр гынан көрдөрөҕүт диэн этэллэр. Эбэтэр өлөрсүүлээх буолар диэн. Дьон ону быдан хэҥээрэр эбит дуу, эбэтэр хайдаҕай үөрэтэн көрөҕүт буолуо диэни. Оччолох статистическай даннай пока оҥорор кыахпыт Бу хайдаҕа холобур интириэһиргиири диэн эһиги таба-таба хатыыр буолуохтааххыт көрөөччү тугун уйулҕатын. Комедиялар хаамы үчүгүйдэр. Хаамы үчүгэй комедиялар. Но комедия хаамы ыарахан жанр. Ото Петр бэйэҥ устубут киинэрин хобор бу билигин бу иккис киинэҕин көрөлөр эбит Бу көстө турар аха. Ото хобор комедия дигинэрэртэн бэйэҥ устубут киинэрин олох хоччоттон комедия буотах буоллах. Холодное золото диэн Мин такой туох это үксүн бар комедия устар буоллахтарына бырытын күлүүлээх тугустар буоллахтарына мин наоборот оҥорохтоох. Уратытык. Уратытык тоҕо этэргин хас эрэ бырыһын топпотохсунар халаллар буллаҕа дии. Ол кинилэргэ диэн. Туох уустуктардаах холобур маннык киирэн уһуларга? Холобур күллэрэр уустук дииллэр, онтон һин биир маннык инник тура драмалаах, элбэх драмалаах, криминаллаах киинэн устар эмиэ уустуктардаах буолуочу. Бастакы киинэбэр задачам диэн эмиэ куттуохтаах этим. Тол задачаны табыллыбыта. Иккис киинэбэр историческай киинэ буоллаҕа дии. Архивный даннары үөрэтиммит. Дьиҥнээххэ чугаһата хатан ол кэминээҕи ыараханнарын көрдөрүөхтээх сыаллаах этибит. Онтон мис кыйдыбыт ханым. Бу хайа режиссер уолуҥ олороҕутуй диэн көрөөччүлэр эмиэ сэҥээрэр буолуохтаахтар. Петр Хики диэн. Тоҕо Хики буолла? Тоҕо Хики диэни. Хантан Хантан төрүттээҕий диэн билигин республика бүттүүнэн интириэһиргээбитэ буолуо. Бэйэм Мэҥэ Хаҥалас Бүтэйдээх нэһилиэгиттэн дьабын. Дьиннээх фамилиям диэххэ Стручков диэммин. Хики псевдонимым это Рукаттан. Тоҕо ти псевдоним ылын? Төлбөх баа киһитер любой ник киһи тугур атыланар була бар ыйталлар дьэ. Мен абар ник тоҕо диэн ыйта сыһа диэн дыбын. Любой ки атыл бып боллаҕына кини бэйэтэ ити тылга аакка бэйэтин тугуна уурухтаах буллаҕа дьэ. То есть мин бэйэм хайдах олохпун олордохпуна тоҕо ник атымыт өйдөнүөҕэ. Онно барыта көстөн иһиэҕэ Онно дии. көстөн иһиэҕэ. Дьэ, Тыый, онно ола көттөн таайыллыбат эдэр, таабырын курдук. эдэр режиссердэр ити курдук өттүн бэйэлэрин эрдэттэн билэ тэргэрдэ бэйэлэрин персоннара кытта интрига үөскэтэр буоллахтар. Петр кэлэн ыдьыттаабыкар махтанабын эйиэхэ айар үлэҕэ ситиһэрэ баҕарабыт. Уонна кэлэн иһэр күөх маайынан эҕэрдэ. Улахан махтал. Оннук. Дьэ, ити курдук отон сахабыт киинэтэ сайда, үүнэ турдун, элбэх киинэ тахса турдун диэн биһиги баҕа санаалаахпыт күндү көрөөччүлэрбит. Биһигини кытары бу хассыардаҕытын бииргэ таарбытыгар махтанабыт. Онуттан дьэ, бары биллэри умнуллатыга таараргытыгар уонна күөх маайы уруйдуу айхаллы сэрэлээн хаамсыыга хайаан даҕаны тахсаарын диэн эһигини барытын ыҥырабыт уонна оттон быһа эпиир саха телевидениетыгар хайаан даҕаны буолуоҕа. Хассыарда дэттэн киһи хойукка диэри биһи ханаабытыгар бииргэ буола көрөөччүлэр эһиэхэ барытыгар махтанабыт уонна Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Сарсын сарсыарда бииргэ буолуохпут.